Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, Ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъухэр, непэрэ мафэмкӏэ тыгу хэлъыр Тхьэр тиӏэпыӏэгъоу Мосэ тхьэлӏыкӏом иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм щыщэу джынэс тыкъызтегущыӏагъэхэмкӏэ зэфэхьысыжьхэр тшӏынхэр ары. Тэуратыр, ар тхьэлӏыкӏомэ ятхыгъэ лъапӏэхэм ащыщ апэрэ ӏахьыгъоу щыт. Мы ӏахьыгъом мэхьанэ куу дэдэ иӏэу щыт, сыда пӏомэ Тхьэм мы дунаим изэтегъэуцонкӏэ ӏофэу ышӏагъэм ылъапсэ къытфеӏуатэ. Тэуратыр тхылъитфэу зэхэт, апэрэм ыцӏэр, Ублапӏэр. Шъхьэ шъэныкъо хъоу ар щыт. Джынэс зэкӏэлъыкӏоу шъхьэ пшӏыкӏуз тэ зэдгъэшӏагъэ. Тхьэм игущыӏэ иапэрэ сатырэ къызэрэригъажьэрэр къэшъошӏэжьа? Ублапӏэм Тхьэм уашъомрэ чӏыгумрэ къыгъэшӏыгъэх. Тхьэр ар егъэшӏэрэм и Зиусхьан. Дунаир джыри зыщэмыӏэм Тхьэ закъор ары щыӏагъэр. Тхьэр ар егъэжьапӏэ зимыӏэ егъэшӏэрэ псэу щыт. Джары Тхьэм и Псэлъэ Лъапӏэ иапэрэ сатырэ гущыӏэхэу Ублапӏэм Тхьэм ыӏозэ къызкӏыригъажьэрэр. Етӏанэ дунаир къыгъэшӏыным ыпэкӏэ Тхьэм мэлэӏичкӏэ заджэхэрэ псэхэр мин-мин пчъагъэу къызэригъэшӏыгъэхэр тлъэгъугъэ. Джа мэлэӏич пстэумэ анахь ӏушэу ыкӏи анахь дахэу зы ахэтыгъ, ащ Люциферкӏэ еджэщтыгъэх. Тхьэм ар адрэ мэлэӏичхэм ӏэшъхьэтет афишӏыгъ. Ау Тхьэм игущыӏэ къызэриӏорэмкӏэ, Люцифер зигъэлъэрыхьэу, ыгукӏэ Тхьэр фэмылъэгъоу, Тхьэм ычӏыпӏэ иуцомэ шӏоигъоу зы мафэ горэм хъугъэ. Нэмыкӏ мэлэӏичыбэхэри а Люциферым ышӏэгъэ псэкӏодым хэхьагъэх. Джары псэкӏодыр зымыщэчырэ Тхьэм Люцифери мэлэӏич бзаджэхэри къызкӏэлъырифхи, Люциферым ыцӏэ Шэйтанкӏэ зыкӏызэблихъугъэр. Шэйтан ыӏомэ къикӏырэр, нэкъокъогъу. Шэйтанымрэ ащ имэлэӏичхэмрэ къызызкӏэлъерефхэм, Тхьэм ахэм апае мыкӏосэрэ хьадрыхэ машӏор зэхигъэнагъ. Тхьэм игущыӏэ къызэриӏорэмкӏэ, аужырэ хьыкумыр зыщыӏэщт мафэм Тхьэм шэйтаныри ащ ыуж итхэри джа машӏом хидзэщтых. Шъыпкъэмкӏэ, мы дунаим тет цӏыфмэ янахьыбэ мы зигугъу къэтшӏыхэрэр анэкӏэ зэрамылъэгъухэрэм къыхэкӏэу ашӏошъ хъурэп. Аужырэ хьыкумшӏыгъо мафэр къэмысынэу, цӏыфыр бзэджагъэм егъашӏэми хэтынэу къащэхъу. Джарыба Нухьэ тхьэлӏыкӏом изэмани цӏыфхэр зэрэгъэпсыгъагъэхэр. Тхьэм чӏыгум къытыригъэхьэгъэ пстэури псэкӏодышхом зэрэзэлъиштагъэхэм къыхэкӏэу ахэр зэкӏэ ыгъэкӏодынхэу теубытагъэ зэришӏыгъэр Нухьэ къыриӏуи, япсэкӏодмэ апае ти Тхьэшхо ыпашъхьэ кӏэгъожь щашӏымэ ымыгъэкӏодэу къызэригъэнэжьыщтхэр зарарегъаӏом, адрэхэр Нухьэ тхьэлӏыкӏом къыдэхьащхыгъэх, ышъхьэ имыкъоу алъытагъ. Джащ фэдэ хьазыр непэ тлъэгъурэри. Ау пщыныжьыр, тызхэт псэкӏодым пае тыкъэзгъэшӏыгъэм пшъэдэкӏыжь зыщытигъэхьыщт мафэр къэблэгъэ зэпыт. Чӏыгум сытефэрэп, уашъор къысфаеп, Дунэешхом сэ сытемыф. Тэдэ сыкӏощта, си Тхьэ лъапӏ, О усигъусэшъ, сыгу мыкӏод. Сынэпс пстэури о олъэгъу, Гухэкӏ пстэуми уащыгъуаз. Къинэу сызхэтыр къэошӏэ, Сигъашӏэ сэухышъ сэгоӏэжь. Цӏыфхэр къысэцӏацӏэх, хьэхэр къысэхьакъух, Къурэ гъугъэм фэдэу хэти сыкъыщымыхъу. Лъэшэу сыпшъыгъапэу си Исус, Сыдэу зыфэсшӏыгъэми къагурымыӏу. Хьэхэр къыслъежьэх, мыхъун къысашӏэнэу, Зыкъащэхъужьы Тхьэм текӏонхэу. Тэдэ сыкӏощта о усимыгъусэу, Сыда сшӏэщтыр о усимыгъусэу? Нэпсэу езгъэхырэм гъунэр имыӏ, Гъунэм сынагъэсыгъэу сэ къыслъекӏокӏых. Си Тхьэр сигъусэшъ, сэ сеухъумэ, Сынэпсхэр къабзэшъ, сатырегъакӏо. Шъузфэсакъыжь Исус текӏо зышӏоигъохэр, Тхьэшхом шӏу тилъэгъоу къытфигъэкӏуагъ. Исус ылъ лъапӏэу тэщ пае ытыгъэм теукъэбзыжьышъ Тхьэшхом тыретыжьы. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Етӏанэ ублапӏэм илъэхъан Тхьэм ӏофэу ышӏагъэхэм защыдгъэгъуазэзэ, уашъохэри, чӏыгури, ахэмэ атет пстэури мэфихкӏэ зэригъэпсыгъэхэм ехьылӏагъэу тыкъеджагъ ыкӏи ежь игущыӏэ нэмыкӏ зыпари ащ ыгъэфедагъэп. Ежь зызэригъэтхъэжьынымрэ ищытхъурэ апае къыгъэшӏынэу рихъухьэщтыгъэ цӏыфым зыфэныкъощтыр зэкӏэ Тхьэм ыгъэпсыгъ. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ пстэуми анахьэу цӏыфыр лъапӏэ. Сыда пӏомэ Тхьэм итеплъэ иӏэу ар къыгъэшӏыгъ. Цӏыфым зэфыщытыкӏэ куухэмрэ дахэхэмрэ дыриӏэнхэу Тхьэр фэягъ. Джары Тхьэр зэригъэшӏэн ылъэкӏыным пае жьыкъэщэныри, акъылри ащ ыпсэ къызкӏыхилъхьагъэхэр. Тхьэр шӏу ылъэгъуным пае Тхьэм цӏыфым ыгу къыритыгъ. Джащ фэдэу Тхьэм шъхьащэ фишӏыщтми фимышӏыщтми ежь зэрэшӏоигъом тетэу хэдэн ылъэкӏынэу цӏыфым шъхьафитныгъэ къыритыгъ. Тхьэм ӏэдэн чъыгхатэр чӏыгум зэрэщигъэпсыгъэми, ежь къыгъэшӏыгъэ цӏыфэу Адам ащ зэрэдигъэтӏысхьагъэми яхьылӏагъэу Тауратым иятӏонэрэ шъхьэ итэу тыкъеджэгъагъ. Адам мамырэу ыкӏи тхъэжьэу щыӏэным пае ищыкӏагъэр зэкӏэ Тхьэм ишӏугъэкӏэ ащ къыритыгъ. Адам къызигъэшӏыгъэ мафэм Тхьэм ащ риӏуагъ, Мы чъыгхатэм дэт сыд фэдэрэ чъыги къыпыкӏэрэр пшхын уфит, ау шӏумрэ емрэ къэозгъэшӏэрэ чъыгым къыпыкӏэрэр умышхы, сыда пӏомэ ар пшхымэ, а мэфэ дэдэм шӏокӏыпӏэнчъэу улӏэщт. Арышъ, Тхьэм Адам къызэрыкӏо дэдэу зэриуплъэкӏугъэр тинэрылъэгъу. Къыгъэшӏыгъэ цӏыфым фыщытыкӏэ хэушъхьафыкӏыгъэхэр дыриӏэнхэм Тхьэр фэягъэти, шӏу къылъэгъуным, шъхьащэ къыфишӏыным е нэфэшъхьафым хэдэнэу амал къырити, ащкӏэ ыгъэунэфыгъ. Тхьэм Адам шъуз къырити, ащкӏэ шӏухьафтынышӏу къызэрэфишӏыгъэми тыкъеджэгъагъ. Тхьэм Адам цагоу къыхихыгъэм бзылъфыгъэр хишӏыкӏи, етӏанэ ар Адам къыритыжьыгъ, Хьаур цӏэу фиусыгъ. Джащ тетэу Тхьэм иӏофшӏэн мэфихкӏэ ыухыгъ. Псэлъэ лъапӏэм итхагъ. Тхьэм зэкӏэ къыгъэхъугъэхэр къыплъыхьагъэх, зэкӏэри дэгъу дэдагъ. Яблэнэрэ мафэм Тхьэм ӏофэу ышӏэщтыр ригъэкъуи, яблэнэрэ мафэм ежь зэкӏэ ӏофэу ышӏагъэмэ ауж гупсэфыгъо уахътэ зыфишӏыжьыгъ. Ящэнэрэ шъхьэм псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зэрэхъугъэм икъэбар къеӏуатэ. Псэлъэ лъапӏэм, ублапӏэм иящэнэрэ шъхьэ зэритхагъэмкӏэ, зэгорэм Адамрэ Хьаомрэ чъыгым пэблагъэу щытхэзэ, шэйтаныр, блэ тхьагъэпцӏым итеплъэ иӏэу къакӏуи, ахэмэ къадэгущыӏагъ. Мы чъыгхатэм дэт чъыгмэ къапыкӏэрэ гори Тхьэм шъушхын шъуфимытэу зэришӏыгъэр шъыпкъа? Бзылъфыгъэм ыӏуагъ, Чъыгмэ апыт пхъэшъхьэ-мышъхьэхэр тшхы хъущт. Ау Тхьэм ыӏуагъ, Чъыгэу ӏэдэн чъыгхэтэ гузэгум итым пытхэр шъумышхы ыкӏи шъуанэмыс, сыда пӏомэ шъулӏэщт. Хьау, шъулӏэщтэп, ыӏуагъ блэм. Ау Тхьэм ешӏэ ахэр зышъушхырэ мафэм шъунэхэр къэплъэнхэшъ, шъори шӏумрэ емрэ зышӏэрэ Тхьэм фэдэ шъузэрэхъущтыр. Шэйтаныр Тхьэм ыӏуагъэм зэрэпэуцужьыгъэр тлъэгъугъэ. Къызпачи мыхъущт чъыгым пытым щыщ заӏофэкӏэ Адамрэ Хьаомрэ къащышӏынэу сыда Тхьэм зыфиӏогъагъэр? Шъулӏэщт ахэмэ къариӏуагъ. Адэ сыда шэйтаным ахэм ариӏуагъэр? Шъо шъулӏэщтэп. Хэт къыӏуагъэр ара Адамрэ Хьаомрэ зэдэӏугъэхэр? Тхьэр ара хьауми шэйтаныр ара? Псэлъэ лъапӏэм къеӏо шэйтаным Адамрэ Хьаомрэ къариӏуагъэр ашӏошъ зэрэхъугъэри, къызпачы мыхъунэу Тхьэм къариӏогъэ чъыгым пытым щыщ ахэмэ зэрашхыгъэри. Шэйтаным Хьаор ыгъапцӏи, бзаджэ ригъэшӏагъ. Адам ышӏэзэ Тхьэм емыдэӏоу шэйтаным дыригъэштагъ. Тхьэм ипсалъэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм ятфэнэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ: Псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зыпкъ къикӏыгъэр зы цӏыф. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэри дунаим къытехьагъ. Арэущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае лӏэныгъэр зэралъыӏасырэр яӏахьэу хъугъэ. Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ къариӏуагъэр зэрамыгъэцэкӏагъэм къыхэкӏэу псэкӏодым зэрэцӏыф лъэпкъэу зэлъиштагъэу джы къызнэсыгъэми егъэтӏыгурыгу. Сапэм сыкъыхихи, къыстепхъэнкӏахьыгъ. Шӏоим сыкъыхищи, сыкъылъэкӏахьыгъ. Яжьэм сыкъыхищи, шӏулъэгъур къыситыгъ. Тыдэ джы сыкӏоми, Исус къыскӏыгъу. Си Исусэу Исусы лъапӏ, шӏукӏэ сэ зысэбгъэлъэгъугъ. Си Исусэу Исусы лъапӏ, шӏу о сыплъэгъугъ. Гъэтхэпэ мафэр къызэӏупхыгъ, Тхьэм ишӏулъэгъу сэ къысфэпхьыгъ. Хэты ышӏагъа сищыкӏагъэр, Исус сигъусэшъ зэкӏэ гупсэф. Исус къызсаджэм сигъэгушӏуагъ, гушӏогъэ нэпсыр сэ къысшӏокӏуагъ. Хэта зышӏагъэр Исус сыкӏыгъунэу, ащ сыкъылъэгъуи сэ къыслъыкӏуагъ. Гъэтхэпэ мафэм чъыгыр къэтӏэм, гъэтхэпэ мафэу ар къыслъыкӏуагъ. Мэ ӏэшӏур пихэу Исус зыкъысфещэй, ишӏулъэгъу машӏуи сэ къысфещэй. Игущыӏэ дахэмэ сэ саухъум, ишӏулъэгъу лъапӏэ сэ къыситыгъ. Игущыӏэ ӏэшӏумэ сэ сязэгъыгъ, гъэшӏэрэ щыӏэныгъэ ащ къыситыгъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Ыужкӏэ къэхъугъэр мары. Тхьэм Адамэрэ Хьаомрэ джэнэт чъыгхатэм къыдифыгъэх. Зэриӏуагъэм фэдэу ар зекӏуагъэ. Ау къыдифынхэм ыпэкӏэ Адам къыхэкӏыщтхэр шэйтаным итетыгъо, псэкӏодым ыкӏи лӏэныгъэм къахищыжьынхэм пае Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къафигъэкӏонэу Тхьэм къыгъэгугъагъэх. Ныбджэгъухэр, Мосэ тхьэлӏыкӏом иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм щыщэу тыкъызтегущыӏагъэхэмкӏэ къедгъэжьэгъэгъэ зэфэхьысыжьхэр лъэтэгъэкӏуатэх. Тэуратыр ар тхьэлӏыкӏомэ ятхыгъэ лъапӏэхэм ащыщ апэрэ ӏахьыгъоу щыт. Мы ӏахьыгъом мэхьанэ куу иӏэу щыт, сыда пӏомэ Тхьэм тидунай изэтегъэуцонкӏэ ӏофэу ышӏагъэр зытет лъапсэр къытфеӏуатэ. Мыщ ыпэрэ къэтыным къыщытӏогъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Зэпстэури къызщежьэу зэкӏэми тызфэкӏожьырэ Тятэ Лъапӏэу Тхьэшхом егъэшӏэрэр ыӏэ илъ. Ащ ублапӏэм уашъомрэ чӏыгумрэ къыгъэшӏыгъэх. Ахэр къыгъэшӏынхэм ыпэкӏэ Тхьэм мэлэӏичхэр мин-минэу къыгъэшӏыгъэх. Ахэмэ анахь ӏушэу, анахь дахэу ахэтыгъэ Люцифер ыгу пэгагъэр къехьэшъ, Тхьэм нахь ины зишӏы шӏоигъоу ащ зыкъыпеӏэты. Люцифер мэлэӏичыбэхэр къызгуещэхэшъ, Тхьэм пэуцужьых. Джащ дэжьым зэпстэуми я Зиусхьанэу Тхьэм ахэр ичӏыпӏэ къырефхэшъ, уашъом къыредзыхых. Ахэри Люциферкӏэ заджэщтыгъэхэ мэлэӏичэу Тхьэм шэйтаныр цӏэу зыфиусыжьыгъэми, ыуж ихьэгъэ пстэури аужрэ хьыкумыр зыщишӏыщт мафэм хидзэнхэу мыкӏосэрэ джэхьнам машӏор Тхьэм зэхигъэнагъ. Ащ ыужкӏэ Тхьэм уашъомрэ чӏыгумрэ къегъэшӏых. А ӏофышхом изэшӏохын пае Ащ игущыӏэ кӏуачӏэ нэмыкӏ зыпари ыгъэфедагъэп. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ пстэумэ анахьэу мэхьанэ зиӏэр цӏыфыр ары, сыда пӏомэ Тхьэм итеплъэу ар къэгъэшӏыгъэу щыт. Ежь игужьдэхьагъуныгъэрэ ищытхъурэ апае Тхьэм цӏыфыр къыгъэшӏыгъ. Блэгъэныгъэ-гупсэныгъэ цӏыфым къыдыриӏэным Тхьэр фэягъ. Ящыкӏагъэр зэкӏэ щызэрагъотылӏэжьынэу Тхьэм къыгъэшӏыгъэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаомрэ ӏэдэн чъыгхатэм дегъэтӏысхьэх. Зы чъыг закъо нэмыкӏэу ащ дэтыгъэ чъыгхэм апыт пхъэшъхьэ-мышъхьэхэр къыпачыни ашхын ахэр фитыгъэх. Адам хэдэнымкӏэ Тхьэм фитыныгъэ къыритыгъэу щытыгъэти, шэйтаным къыриӏуагъэр ышӏошъ ыгъэхъуи, ар зыфаер ышӏагъ ыкӏи псэкӏод хъугъэ. Шэйтаным игухэлъыгъэр цӏыфыр Тхьэм къыкӏэлъырищыпэнышъ, ащ шӏуигъэкӏодыныр ары. Ежь идэкъацэхэм адэубытагъэу ар ыӏыгъынэу, ыгъэӏорышӏэ зэпытынэу фэягъ. Ау а гухэлъыр Тхьэм ащ къызэрэдимыгъэхъущтым ишыхьатэу Адам къыхэкӏыщтхэм къэзгъэнэжьыщтхэр къызэрафигъэкӏощтыр Тхьэм апэрэ цӏыфитӏум къареӏо. Джа къыӏуагъэр къызэригъэшъыпкъэжьыщтым ишыхьатэу былым заулэ еукӏышъ, ахэм ашъомэ джанэхэр ахешӏыкӏхэшъ, Адамрэ Хьаомрэ къефапэх. Къурмэн ышӏыгъэ былымхэмкӏэ Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ зыфигъэсагъэхэр псэкӏодым лӏэныгъэр къызэрэхэкӏырэр, лъы имыгъэчъэу псэкӏодыр къызэрэпфэмыгъущтыр ары. Псэкӏод мыухыжьым хэт цӏыфым тхьапш къурмэнэу ышӏын фаер, былымышъхьэ тхьапш ыукӏын фаер зэкӏэ ипсэкӏодхэр къыфэгъунхэм пае? Гъунэнчъэ. Илъэпӏэ цӏыфым икъин джыри Тхьэм къыдиӏэтыгъ. Къэгъэнэжьакӏоу къытфигъэкӏогъэ Исускӏэ псэкӏод пстэури ащ къытфигъэгъугъ. Исус сигъусэшъ сэгушӏо, Исус шӏу сэлъэгъушъ сэчэфы. Исус сигъусэшъ Тхьэшхор спэблагъ, Исус дунаир сэ къысфызэӏуихыгъ. Исус симыгъусэмэ хэтым сыфэд, чъыгэе кӏыгъэм сэ сыфэд. Исус сигъусэшъ кӏуачӏэ къысет, Исус шӏу слъэгъугъэшъ сэ сигушӏуагъ. Гушӏогъо орэдхэр Исус къызфасӏорэр, гушӏогъо гущыӏэхэр фэсэгъэшъуаш. Цӏыфыкӏэ шъыпкъэ ащ сэ сишӏыгъэшъ, шъэфыжьэп сыгум джы къыӏорэр. Исус сыпсэм уфэсэгъад, уигущыӏэхэр сыдэу дэхэ дэд. Семыджэнджэшынэу ахэм сахад, шӏугъэу апылъыр гъэшӏэн тын. Агурыӏощт цӏыфхэм си Исус, узыфаер уашъом щэхъушъ, чӏылъэми зэфэдэу ар щыхъущт, уицӏыфхэми шӏу уалъэгъущт. Орэд дахэхэр о къыпфаӏощт, щытхъур зэтетэу ощ пае ашӏыщт. Уишӏушӏагъэхэу орэдым халъхьащт, къэзэрэбгъэнэжьхэри къагурыӏощт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ублапӏэм ияплӏэнэрэ шъхьэ Адам иапэрэ кӏалэхэу Къаинрэ Хэбэлрэ яхьылӏагъэу тыкъеджэгъагъ. Хэбэл дагъо зимыӏэ шъынэр Тхьэм фищагъ. Ау Къаин Тхьэм пэблагъэ зыфишӏыным пае ащ ибгыбзэ зытефэгъэ чӏыгум ежь щилэжьыгъэм щыщ фихьыгъ. Псэлъэ лъапӏэм мыщ фэдэу итхагъ, Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Тхьэр Къаин къеджагъ кӏэгъожь ышӏынышъ, шъыпкъэм игъогу Тхьэм хихыгъэм хэдэным пае. Ау Къаин губжи, ышнахьыкӏэ Хэбэл ыукӏыгъ. Ащ ыуж Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ нэмыкӏ шъаоу Щет къаритыгъ. Хэбэл фэдэу Щет Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъ ыкӏи лъыкӏэ къурмэн ышӏызэ ащ пэблагъэ хъугъэ. Ныбджэгъухэр, къэшъошӏэжьмэ, Адам цӏыф лъэпкъитӏу къызэрэтекӏыгъэр къэтӏогъагъ, Къаин ыбгъукӏэ кӏуагъэхэмрэ Щет ылъэныкъокӏэ гъэзагъэхэмрэ. Къаин къытекӏыгъэмэ Тхьэм шӏошъхъуныгъэ фыряӏагъэп. Ау Щет къыкӏэхъухьагъэмэ ащыщэу Тхьэр зышӏошъ хъухэрэмэ Енощ ыцӏэу зы кӏалэ ахэтыгъ. Ежь зыщыӏэгъэ уахътэм цӏыфхэм Тхьэр ашӏошъ мыхъущтыгъэми, Енощ ащ ыпашъхьэ итыгъ. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ псыкъиушхом ыужкӏэ цӏыф лъэпкъыр икӏэрыкӏэу къызтекӏыжьыгъэ Нухьэ тхьэлӏыкӏор Енощ ыкъомэ акъожьмэ къахэкӏыгъэу щытыгъ. Нухьэ зыщыӏэгъэ зэманым цӏыфхэр Тхьэм лъэшэу гокӏыгъэхэу кӏодыкӏае хъугъэхэти, япцӏэпӏагъэ пае ахэр ыгъэкӏодыпэнхэу Тхьэм теубытагъэ ешӏы. Нухьэ закъом нэмыкӏ Тхьэр ышӏошъ хъущтыгъэпти, Нухь иунагъу, псэушъхьэмэ ащыщхэр, ащ дакӏоу псэкӏодшӏыныр ӏэкӏыб зышӏэу Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ зыгъэхъухэрэр псэоу къыгъэнэжьынхэм пае зэрыхьащтхэ псыпхъонтэрышхор ышӏынэу Тхьэм Нухьэ къыриӏуагъ. Илъэсишъэрэ псыпхъонтэрым ишӏын ар пэлъыфэ Тхьэри цӏыфхэр кӏэгъожьынхэм къежагъ. Ау Нухьэрэ ащ иунагъорэ анэмыкӏэу зыгорэми Тхьэм къариӏуагъэр ышӏошъ хъугъэп, кӏэгъожьи ышӏыгъэп. Арти Тхьэм къыӏуагъэр ыгъэцэкӏэжьыгъ. Нухьэрэ ащ иунагъорэ анэмыкӏэу адрэмэ зэкӏэми яӏоф ыӏуагъ, псыкъиушхом хигъэкӏодагъэх. Тхьэр пшӏошъ мыхъоу, Ащ къыӏорэм уземыдэӏукӏэ, упэуцужьэу, упэшӏуекӏоу узфаер пшӏэ зыхъукӏэ, къыпщышӏыщтыр джары. Бэрэ къыожэщт, бэрэ къыппэплъэщт, пшӏэрэм къеплъыщт, пӏорэм къедэӏущт, угуи къиплъэ зэпытыщт. Укъэмыуцужьышъоу бзаджэ пшӏэмэ, кӏодыныр къыуипэсыщт. Исус къызщыкӏожьыщт мафэм машӏом хэтэу къыгъэзэжьыщт. А машӏор хэтым пай? Тхьэр зымышӏэу, зымыштэрэм пай. Тхьэм ымыштагъэхэр, Тхьэр зымыштагъэхэр, Исус шӏу зымылъэгъухэрэр, Исус игъогу темыхьагъэхэр, шэйтан бзаджэ наджэр, псэкӏод зышӏагъэхэр, уашъомкӏэ щынагъо зимыӏэхэр, Тхьэр зыгу имылъ цӏыфхэр. Джа мафэу къэкӏощтым шэйтаныр инэу щэщынэ, ӏахьышӏу пшӏагъэу уиӏэмэ, Зиусхьаным а мафэм ухищын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Ти Зиусхьанэу Тхьэм ащ пае щытхъу фэтэшӏы. Нухьэ тхьэлӏыкӏом кӏэлищ иӏагъ, Щем, Хъам, Ефэт. Джа нэбгырищыр ары дунаим тет цӏыфхэр къызтекӏыжьыгъэхэр. Ау Ныхьэ къыхэкӏыгъэхэм зэкӏэми зэфэдэу Тхьэр зэрамыгъэлъапӏэщтыгъэр ыпшъэкӏэ къэтӏогъах. Нухьэ ыкъо Хъамкӏэ ыкъом ыкъожьэу Нымродрэ ащ гъусэ фэхъугъэхэмрэ Тхьэм енэкъокъухэу Бабилэн плъэпӏэ лъагэр агъэпсы. Ау а цӏыфхэу зыбзэкӏэ гущыӏэщтыгъэхэм абзэхэр Тхьэм къашӏузэӏегъахьэхэшъ, ягухэлъ къадигъэхъурэп. Джары ублапӏэм иапэрэ шъхьэ къыщегъэжьагъэу япшӏыкӏузэнэрэм нэс зэдгъэшӏагъэмэ къаӏуатэрэр. Сыд фэдэ зэфэхьысыжьныгъа ахэмэ афэпшӏын плъэкӏыщтыр? Апэрэмкӏэ, цӏыфым шъыпкъэныгъэ зэримыӏэр ары. Ятӏонэрэмкӏэ, Тхьэр шъыпкъэ закӏэу зэрэзэхэлъыр ары. Цӏыфым имышъыпкъэныгъэ Адам ар джэнэт чъыгхатэм зыщыдэсыгъэ зэманым къыщегъэжьагъ. Къыпыкӏэрэр пшхы мыхъунэу Тхьэм къыриӏогъэ чъыг закъом къыпыкӏагъэр Адам зэришхыгъэри, Адам ыкъо нахьыжъэу Къаин Тхьэм хабзэу ыгъэуцугъэ къурмэныр зэримышӏыгъэри тлъэгъугъэ. Къаин къыхэкӏыгъэхэми Тхьэм ыпашъхьэ шъыпкъагъэ щызэрахьэщтыгъэп. Нухьэ изэманым щыӏэгъэ цӏыфхэри, Бабилэн плъэпӏэ лъагэр зыгъэпсыщтыгъэхэри псэкӏодым хэтыгъэх. Арышъ, Адам къытекӏыгъэхэм апылъ къэбарым къыӏуатэрэр цӏыфым шъыпкъагъэ зэрэхэмылъыр ары. Апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм ящэнэрэ шъхьэ зэритэу, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыф зи щыӏэп, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфи зи щыӏэп, шӏу зышӏи зи щыӏэп. Ау ар дэдэм тэ тлъэгъугъэ Тхьэм шъыпкъэгъэшхо зэриӏэр. Тхьэм игущыӏэ апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм итхагъ, Тхьэр нэфынэу щыт, шӏункӏыгъи зи ежьым хэлъэп. Тхьэм ишъыпкъагъэ тлъэгъугъэ ежь ичӏыпӏэ лъапӏэ Люцифер зыкъызэрэпиӏэтыгъэм пае къызырефым. Джащ фэдэу къемыдэӏугъэхэ Адамрэ Хьаомрэ ащ джэнэт чъыгхатэм къыдифыгъэх. Етӏанэ Адам къыхэкӏыгъэ псэкӏодышӏхэм якъэгъэнэжьакӏо къытфигъэкӏонэу тыкъызэригъэгугъагъэмкӏи Тхьэм ишъыпкъэныгъэ къыушыхьатыжьыгъ. Тхьэм ихэбзэ зэкӏужь къурмэнылъыр имыгъэчъэу псэкӏод гъэгъун щымыӏэу къызэриӏорэми тыкъэзгъэшӏыгъэм изэфагъи ишъыпкъагъи хэтэлъагъо. Нухьэ тхьэлӏыкӏом изэман Тхьэр цӏыфхэм кӏэгъожь аригъэшӏы шӏоигъоу илъэсишъэ псэум ахэм къызэрежагъэми. ти Зиусхьанэу Тхьэм ихыягъэрэ икъэбзагъэрэ къытфагъэнафэ. Джаущтэу Тэурат тхылъым ышъхьэ пшӏыкӏузэу зэдгъэшӏагъэхэм ахэбгъэкӏын умылъэкӏынэу Тхьэм хэлъ шъыпкъэныгъэшхор къытагъэлъэгъу. Ау цӏыфым гугъапӏэ иӏ шъыпкъэныгъэ хэлъынэу. Псэкӏод зышӏыгъэхэр джыри гугъэнчъэхэп, ахэмэ зыкъызэрагъэнэжьын алъэкӏыщт амалыр Тхьэм Исускӏэ къафигъэнэфэгъахэшъ, щытхъушхо ащ фэтэшӏы. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэкӏэ къэтынэу шъузэдэӏугъэхэм Тхьэм ащ ишъыпкъэгъэ гъогу зэрэгъэпсыгъэм Адамрэ Хьаомрэ, Къаинрэ Хэбэлрэ, Щэтрэ Хъанохрэ, Нухьэрэ ащ изэман щыӏэгъэ цӏыфхэмрэ, Нимродрэ Бабилэн плъэпӏэ лъагэмрэ яхьылӏагъэу ащызэхэшъухыгъ. Ижъкӏэ тыкъызтекӏыгъэ тятэшхомэ ащыщэу Тхьэм готыгъэхэри шъыпкъагъэм игъогоу ащ къытфигъэнэфагъэм тетыгъэри зырыз дэд ныӏэп, нахьыбэр шэйтаным ыуж итыгъ, ащ игъогу нэпцӏ тетыгъ. Непэ Тхьэм ыгъэуцугъэ дунаим зыцӏэ щызэлъашӏэрэ цӏыфым икъэбар тыкъэсыгъ. Адам къытекӏыгъэхэр къэщэфыжьыгъэнхэмкӏэ Тхьэм гухэлъэу иӏэм а цӏыфым чӏыпӏэ ин щиубытыгъ. Ар Тхьэм иныбджэгъур, Тхьэр зышӏошъ хъурэ пстэуми ятэр ыӏозэ, Тхыгъэ Лъапӏэм зигугъу къышӏырэр ары. Ар шъошӏа шъо? Ар тхьэлӏыкӏоу Ибрахьим. Тхыгъэ Лъапӏэм Ибрахьимэ игугъу бэрэ къешӏы. Ащ ыцӏэ тхьэлӏыкӏомэ ятхылъхэм гъогогъу шъищрэ къахэфэ. Тхьэр Ибрахьимэ къызэреджагъэри къызкӏеджагъэри зэдгъэшӏэнхэм пае непэ а цӏыф хьалэмэтым ехьылӏэгъэ къэбарым иублапӏэкӏэ къедгъэжьэн. Ау къэбарым тыфемыжьэзэ къэӏогъэн фае Ибрахьимэкӏэ ащ зэремыджэщтыгъэхэр. Ыцӏагъэр Ибрам. Зэӏукӏэгъуитӏу горэкӏэ щыгъуазэ шъухъущт Тхьэм Ибрам ыцӏэ Ибрахьимэкӏэ зэблихъуныр къызхэкӏыгъэми. Тауратым иапэрэ тхылъэу зэдгъэшӏэрэ ублапӏэм ияпшӏыкӏузэнэрэшъхьэ зэритхагъэмкӏэ, Ибрам Щэм къытекӏыгъэхэм ащыщыгъ. Къэшъошӏэжьмэ, Щэм, Хъам, Ефэт аӏоу Нухьэ икӏэлагъэх. Щэмрэ Ибрамрэ азыфагу лӏэужэу пшӏы щызэблэкӏыгъ. Джащ фэдэ къабзэу Адамрэ Нухьэрэ азыфагу лӏэужэу пшӏы щызэблэкӏыгъ. Ибрахьимэ ятагъэр Тарахъ. Псэлъэ лъапӏэм щыщ апэрэ тхылъэу ублапӏэм япшӏыкӏузэнэрэшъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Тарахъ, Ибрам, Нахъор, Харан къыфэхъугъэх, Харан Лот къыфэхъугъ. Лот Ибрахьимэ ышнахьыжъ Харан ыкъуагъ. Лот ятэ щыӏэжьыгъэп. Ибрахьимэ ишъуз ыцӏагъэр Сарай. Сарай сабый хэкӏынэу щытыгъэпти, сабыинчъагъ. Ибрахьимэрэ Сарайрэ тыкӏэ зыхэу, ныкӏэ зэфэшъхьафыгъэх. Ибрахьимэ Ур къалэм щыпсэущтыгъ. Ар Къасдий хэгъэгоу джы Ираккӏэ заджэхэрэм итыгъ. А къалэр Нымрод плъэпӏэ лъагэр щигъэпсынэу зыщыригъэжьэгъэгъэ Бабилэн пэчыжьагъэп. А чӏыпӏэм щыпсэущтыгъэ цӏыфхэм тхьэнэпцӏыхэм шъхьащэ афашӏыщтыгъэ. Адам адрэ къытекӏыгъэ пстэумэ афэдэу Ибрахьими псэкӏодым ишӏункӏ къыхэхъухьагъэу щытыгъ. Ибрахьимэ ятэ Тхьэ шъыпкъэр ышӏэу щытыгъэп, Ибрахьими ар ышӏэщтыгъэп. Ау Тхыгъэ Лъапӏэм къызэриӏорэмкӏэ, Зиусхьаным зэгорэм Ибрахьимэ зыкъыфигъэнафи къыдэгущыӏагъ. Джа зэман чыжьэхэм Тхьэр занкӏэу цӏыфмэ къадэгущыӏэщтыгъ, сыда пӏомэ тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэ тхылъхэр ахэмэ яӏагъэхэп. Мы уахътэм Тхьэр Псэлъэ Лъапӏэмкӏэ цӏыфхэм къадэгущыӏэ. Джары уашъом къиӏукӏырэ гущыӏэхэр зэхэтхынхэр, шъыпкъэныгъэм игъогоу Тхьэм ыгъэуцугъэр тшӏэным пае мэлэӏич горэхэр къытфэкӏонхэр зыкӏимыщыкӏэгъэжьыр. Зэманыкӏэм щыпсэурэ цӏыфэу Тхьэр зышӏошъ хъурэм Ыпсэ Лъапӏэкӏэ Тхьэр къынэсы, ыгу къытеӏабэ, ыпсэ ӏашӏугъэ къыхелъхьэ. Тхьэр уимыгъусэу, ар зэрэӏахьыл гупсэ дэдэр умышӏэу, шӏулъэгъу фыуимыӏэмэ, шӏулъэгъу икъур зыфэдэр сыдэущтэу пшӏэщта? Гъэпцӏэгъэ ӏофкӏэ цӏыфэу шэйтаным ихьапс дэубытагъэ хъугъэхэр Къэгъэнэжьакӏомкӏэ къыдэщыжьыгъэнхэм игухэлъэу Тятэ Лъапӏэм ышӏыгъэр егъэцэкӏэжьы. Щытхъу пфэсэшӏы, си Исус, сипсэкӏодышӏагъэхэр стеохых, сипый бзаджэхэм сахэощы, нэмыплъ ӏаер Исус стырехы. Сыпщэгугъы, си Исус, унаӏу къысфэгъази сыкъызэхэх, къинэу сызхэтым о сыхэщ, узэу сиӏэри о стехыжь. Пцэжъыер хъытыум зэрэраубытэу сипыйхэр фаех саубытынэу, шӏункӏэу сызхэпщыгъэр цӏыфхэм сэ къысфагъэхьазыры. Си Тхьэ лъапӏэу си Исус, сыдигъуи о укъыскӏыгъу, усимыгъусэмэ сыщымыӏах, укъыскӏыгъушъ сыгу мыкӏодых. О уигъогу сэ сытемыкӏ, уигъогу нэфыри сэгъэкӏэракӏ, уигъогу лъапӏэр сэ къысэптыгъ, сымышъхьахэу сыпфэлэжьэн. Узисэмыгъусэм лӏагъэм сыфэдагъ, джы усигъусэшъ сырэхьатыгъ. Сыгу ихъыкӏырэр къызэхэпхыгъ, гухэкӏ пстэури о сшъхьащыпхыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Сыда Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъэр? Ащ иджэуап ублапӏэм япшӏыкӏутӏонэрэ шъхьэ хэт. Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ: О уихэгъэгу икӏи, уиӏахьылхэри, уятэ иуни къэбгынэхи, сэ чӏыгу къыозгъэлъэгъурэм кӏо. Тхьэм Ибрахьимэ унашъоу къыфишӏыгъэр зэхэшъухыгъэба? Ятэ иунэ къыбгынэнэу, иӏахьылхэр ӏэкӏыб ышӏынхэу ихэгъэгу икӏынышъ, Тхьэм зыдищэщт хэгъэгум кӏонэу къыриӏуагъ. Тхьэм Ибрахьимэ ригъэшӏэнэу къыриӏуагъэр цӏыфымкӏэ къин дэдэу щыт, ау етӏани Тхьэм ащ пае лъэш дэдэу ынэшӏу щыфэнымкӏэ ихъухьаныгъэ пытэ иӏагъ. Ублапӏэм япшӏыкӏутӏонэрэ шъхьэ иапэрэ стих къыщегъэжьагъэу ящэнэрэм нэсэу Тхьэр Ибрахьимэ къызэрэдэгущыӏагъэр зэрэтхагъэмэ джыри зэ тыкъяджэн. Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ, О уихэгъэгу икӏи, уиӏахьылхэри уятэ иуни къэбгынэхи, сэ чӏыгоу къыозгъэлъэгъурэм кӏо. Сэ о лъэпкъышхо къыптезгъэкӏыщт, сынэшӏу къыпщысфэщт, пцӏэ инэу хэсӏатыкӏыщт, Тхьэм ынэшӏу къащыфэныр къызбгъодэкӏыщтыр оры. О зынэшӏу къыпщыфэхэрэм сэ сынэшӏу ащысфэщт, нэлат къыозыхыхэрэм сэ нэлат ясхыщт. Чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ. Сыда адэ Тхьэм Ибрахьимэ нэмыкӏ хэгъэгу кӏонэу унашъо зыкӏыфишӏыгъэр? Тхьэлӏыкӏохэмрэ дунаир къэзгъэнэжьыщтымрэ къызхэкӏыщтхэ цӏыф лъэпкъыр Ибрахьимэ къытекӏын фаеу Тхьэм рихъухьэгъагъэшъ ары. Джащ пае Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ, Сэ о лъэпкъышхо къыптезгъэкӏыщт, сынэшӏу къыпщысфэщт, чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ. Джар шъыпкъэм ишъыпкъэжь. Къыжъугурэӏуа? Тхьэм Ибрахьимэ къахихыгъ дунаим тет цӏыф пстэури къэзгъэнэжьыщтыр къызхэкӏыщт лӏэужмэ ты афэхъунэу. Джа Къэгъэнэжьакӏор зышӏошъ хъурэ пстэури шэйтаным итетыгъорэ Тхьэм зэхигъэнэгъэ егъэшӏэрэ машӏомрэ ащиухъумэнхэр, къыщэфыжьынхэр ащ ипшъэрылъыгъ. Джаущтэу Тхьэр Ибрахьимэ къызеджэм, псэкӏодышӏхэр къэзгъэнэжьыщтхэм ехьылӏэгъэ гухэлъэу ышӏыгъэм игъэцэкӏэжьын щылъыкӏотагъ. Тхьэм ыӏогъэ лъэпкъ ымыгъэцэкӏэжьыгъэу къанэрэп. Шъыпкъэр тыкъэзгъэшӏыгъэм ихэбзэ зэщимыкъожьынэу щыт. Къэгъэнэжьакӏор дунаим ащ къыгъэкӏуагъ, Тхьэм икъэбарышӏу цӏыфхэм ащ къафихьыгъ. Уикъэбар шӏу згъэӏу хъумэ, цӏыфхэр нэ ӏаекӏэ къысэплъых. Агухэр чатэм фэдэу сэ къысфырахы, ажэхэмкӏи гуаоу къыстегущыӏэх. Сагъэщынэу ахэмэ аӏо, Исус, гущыӏэ бзаджэхэр сэ къысаӏуалӏэх. О фит умышӏымэ, си Исус, зи къызэрэсамышӏэщтыр къызгурыӏогъах. О укъыскӏыгъушъ, си Исус, гущыӏэ гуаохэм самыгъэщын. О укъыскъотышъ, Исус, сагъэщынэн ахэмэ амылъэкӏын. Цӏыф бзаджэу щыӏэхэм, Исус, аӏощтыр зыфэдэр къысэпӏогъах, сыдэу хъумэ сэ сагъэщынэн. ӏоф къиныбэхэм сакъыхэощ. О укъыскӏыгъушъ, Исус, инэу шӏу сыплъэгъугъ, Исус. Уашъоми, тыгъэми, мазэми, пстэуми анэӏу сэ къысфэбгъэзагъ. Зынэӏу къысфэгъэзагъэр Исус, зынэшӏу къысщыфагъэр Исус. Шӏу сызылъэгъурэр Исус, хэти упэсшӏыщтэп, си Исус. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Ихэгъэгу къыбгынэу, къыфыхихыгъэ чӏыпӏэм зыкӏокӏэ, къызэригъэгугъагъэр къыфишӏэнэу Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ. Сыда адэ Ибрахьимэ ышӏагъэр? Едэӏугъа Тхьэм къыриӏуагъэм? Тхьэм игущыӏэ ащ ехьылӏагъэу къыӏорэр мары. Зиусхьаным къызэрэриӏуагъэу, Ибрам кӏуагъэ, ащ игъусэу Лотэ кӏуагъэ. Ибрам Харан зекӏыжьым, илъэс тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфырэ ыныбжьыгъ. Ибрам ишъузэу Сарай зэригъэгъусагъ, ышы ыкъоу Лоти, ежьхэм зэкӏэ мылъкоу зэрагъэуӏугъэри, зэкӏэ цӏыфэу Харан щыяӏагъэри Къэнаӏан зыдырищэжьагъэх, Къэнаӏан чӏыгум ихьагъэх. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, мыщ ыпэрэ къэтыным Тхьэм къыгъэшӏыгъэ дунаим щызэлъашӏэрэ цӏыфым икъэбар къэтӏотэнэу къыщедгъэжьэгъагъ. Ар Тхыгъэ Лъапӏэм Тхьэм иныбджэгъур, Тхьэр зышӏошъ хъурэ пстэумэ ятэр ыӏозэ, зигугъу къышӏырэ Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏор ары. Ибрахьимэ апэ зэреджэщтыгъэхэр Ибрам. Ибрам Щем къытекӏыгъэхэм ащыщыгъ. Щем, Хъам, Ефэт аӏоу Нухьэ тхьэлӏыкӏом икӏэлагъэх. Ибрахьимэ ятэ ыцӏагъэр Тэрахъ. Ибрахьимэ Нахъор, Харан аӏоу шыхэр иӏагъэх. Харан ары Лотэ къызхэкӏыгъэр. Ибрахьимэ ятэкӏэ зыхэу, янэхэмкӏэ тӏухэу Сарай ыцӏэу шыпхъу иӏагъ. Ар ащ шъузэу къыщэжьыгъагъ. Адам къытекӏыгъэ цӏыф пстэумэ афэдэу Ибрахьими псэкӏодым ишӏункӏ къыхэхъухьагъэу щытыгъ. Ятэ Тэрахъ фэдэу Тхьэ шъыпкъэр ащ ышӏэщтыгъэп. Ау зэгорэм Зиусхьаным Ибрахьимэ зыкъыфигъэнафи, къыдэгущыӏагъ. Тхьэм ащ къыриӏуагъэмкӏэ тегъэгъуазэ Тэуратым иапэрэ тхылъэу зэдгъашӏэрэ Ублапӏэм. Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ, О уихэгъэгу икӏи, уиӏахьылхэри уятэ иуни къэбгынэхи, сэ чӏыгоу къыозгъэлъэгъурэм кӏо. Мыщ къыкӏэлъыкӏоу Тхьэм Ибрахьимэ къегъэгугъэ лъэпкъышхо къытыригъэкӏынэу, ынэшӏу къыщыфэнэу, ыцӏэ инэу къахиӏэтыкӏынэу, ащ ихьатыркӏэ чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми ынэшӏу къащифэнэу. Джаущтэу Тхьэм Ибрахьимэ къахихыгъ дунаим зэкӏэ тет цӏыфхэр къэзгъэнэжьыщтыр къызхэкӏыщт лӏэужмэ ты афэхъунэу. Тхьэм къыриӏуагъэм Ибрахьимэ едэӏугъ. Ащ къыригъэлъэгъугъэ хэгъэгум иунагъо зэрыщытэу ишнахьыжъ ыкъо Лоти игъусэхэу кӏуагъэх. Тхьэм ыӏорэм уедэӏумэ, насыпым игъогу ренэу пфыӏухыгъэщт. Ибрахьимэ Зиусхьаным къызэрэриӏуагъэм фэдэу зекӏуагъэти, Тхьэм ар къызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэжьыгъ. Цӏыф лъэпкъышхо ащ къытыригъэкӏыгъ, ибыни иунагъуи ыгъэбэгъуагъэх, лъэныкъо пстэумкӏи ынэшӏу къыщыфагъ. Тыгъэм ифэбагъэ скӏышъо къегъэфабэ, Зиусхьаным игуфэбагъэ сыгур къегъэфабэ. Исус гуфэбэныгъэ сэ къысфишӏыгъ. Исус шӏу ылъэгъугъэхэм сэри сащыщ. Исус шӏу зыфишӏагъэхэм сэри сащыщ. Исус къыгъэнэжьыгъэхэм сэри сащыщ. Щытхъу фэсэшӏы си Исус, дунэе нэфыр сэ къысфыӏупхыгъ, мэфэ нэфхэр боу къысэптыгъ, сыпфэраз зэкӏэмкӏи си Исус. Узы пчъагъэу сиӏэр сэ степхыгъ, гугъу пстэури сэ сшъхьащыпхыгъ, рэхьатныгъэри сэ къысэптыгъ, щытхъу зыфэсшӏырэ си Исус. Сызхэтыгъэ къиныбэм сакъыхэпщыжьыгъ, гъощагъэу схэтыгъэти гъогу къысэптыгъ, гъогу пхэнджым сэ сыкъытепщыгъ, шӏункӏыр сикӏуапӏэти нэфынэм сыхэпщагъ. Си Къэгъэнэжьакӏо Исусы лъапӏ, шӏугъэу щыӏэр сэ къысэптыгъ, уигукӏэгъу дахи сэ къысфэпхьыгъ, гъэшӏэрэ гъусэу укъысфэхъугъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае лъэшэу тышъуфэразэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, сыда Ибрахьимэ Тхьэм зыкӏедэӏугъэр, ятэ иуни, динэу ылэжьыщтыгъэри ӏэкӏыб зыкӏишӏыгъэхэр? Зы ушъхьагъу закъу ащ иӏэр, Ибрахьимэ Тхьэм лъэшэу цыхьэ фишӏыщтыгъэ. Зыдакӏорэр ащ ышӏэщтыгъэп, ау кӏо, узыкӏокӏэ сынэшӏу къыпщысфэщт ыӏуи Зиусхьаным къызэрэриӏуагъэр ышӏошъ хъугъэ. Ибрахьимэ Тхьэм цыхьэ фишӏти, ащ къызэрэриӏуагъэу ихэгъэгу къыбгынагъ. Тхьэми ишъыпкъагъэ тетэу Ибрахьимэ Къэнаӏаным джы Палестинэкӏэ е Израилкӏэ заджэхэрэ чӏыпӏэм къыщагъ. Тхьэм ипсалъэ ублапӏэм ияпшӏыкӏутӏонэрэ шъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Ибрам ишъузэу Сарай зэригъэгъусагъ, ышы ыкъоу Лоти, ежьхэм зэкӏэ мылъкоу зэрагъэуӏугъэри, зэкӏэ цӏыфэу Хъаран щыряӏагъэри Къэнаӏан зыдырищэжьагъэх. Къэнаӏан чӏыгум ихьэхи, Щэхэм къалэ пэблагъэу щыӏэ Морэ щыт чъыгаем къэсыгъэх. А лъэхъаным а чӏыгум къэнаӏан цӏыфхэр щыпсэущтыгъэх. Ащ Зиусхьаныр Ибрам къыщыфэлъагъуи къыриӏуагъ, О птекӏыщт цӏыфхэм мы чӏыгур ястыщт. Джаущтэу цӏыф лъэпкъыкӏэм Ибрахьимэ ты фэзышӏынэу къэзгъэгугъэгъэ Тхьэм хэгъэгукӏэ къыритынэуи къыреӏо. Джары Ибрахьимэ ыпашъхьэ зыкъыщызгъэлъэгъогъэ Тхьэм игущыӏэхэм къарыкӏырэр. Цӏыфым иакъылкӏэ гурыӏогъуаеу щыт горэ икӏэрыкӏэу тэлъэгъу. Къэнаӏаным цӏыфхэр щыпсэущтыгъэхэба? Сыдэущтэу Ибрахьимэ ар ыӏэ къыригъэхьан ылъэкӏыщтыгъа? Ибрахьимэ ащ дэжьым илъэс тӏокӏищрэ тфырэ хъугъэхагъэ, лъфыгъэхэр яӏэу щытыгъэп. Зыныбжькӏэ хэкӏотэгъэ цӏыфхэм чӏыгум тиз хъунэу кӏалэхэри, лъфыгъэмэ ялъфыгъэхэри къахэкӏынхэ ылъэкӏыщтыгъа? Сыд фэдэу ар хъун фэягъа? Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм къыфэдгъэзэжьын. Сабый къызхэкӏыжьыным зиӏоф темытхэ зэшъхьагъусэхэу жъы хъужьыгъэхэмкӏэ Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъэр шӏошъгъэхъугъуаеу щыт. Ау щытми, Тхьэм жъы хъугъэ Ибрахьимэу зишъуз сабый къыхэмыкӏырэр джары къызэригъэгугъагъэр. Ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм ияпшӏыкӏущэнэрэ шъхьэ итхагъэу тыкъыщеджэ. Мы чӏыгоу плъэгъурэр зэрэщытэу ори птекӏыщтхэми егъашӏэм шъуиӏэнэу сэ къышъостыщт. О лъэпкъэу птекӏырэр пшахъом фэдэу згъэбэгъощт. Чӏыгум телъ сапэр зэрафэмылъытэнэу о къыптекӏыщтхэри афэлъытэщтхэп. Зыӏэти, мы чӏыгум икӏыхьагъэкӏи ишъомбгъуагъэкӏи рыкӏу, сыда пӏомэ сэ ар о къыосэты. Ныбджэгъухэр, Тхьэр ежь къыгъэхъурэ цӏыфым бэ дэд къызэретырэр, чӏыгу зыщыпсэущтым шӏугъэу щигъотырэр зэкӏэ ти Зиусхьанэу Тхьэм ыдэжь къекӏы. Чӏыгум тызэрэтетыщт уахътэр Тхьэр ары зыгъэнафэрэр. Тигъашӏэ шъхьафитэу къэдгъэшӏэным пае ихабзэхэр ащ къытфыригъэхыгъэх. Псэкӏодым ихьапс тыдэмысыным пае Исус къурмэн тфишӏи, шъхьафитныгъэ ӏашӏур къытитыгъ. Сыд пае ащ фэдиз шӏулъэгъурэ гукӏэгъурэ къытфызиӏэ Тхьэм угомытыщта, ащ ыӏорэр умышӏэщта? Шӏулъэгъуныгъэм игушъэбагъэр кӏыгъоу Тхьэшхом Исус къыгъэкӏуагъ. Шӏункӏэу тызхэтым тыхищынэу Тхьэм игущыӏэ ащ къытитыгъ. Тхьэм игущыӏэхэр ины дэдэх, мыжъуи гъучӏи анахь лъэшых, мыжъор зэгочы, гъучӏыр мэлажьэ, Тхьэм игущыӏэхэр пстэуми анахь лъэш. Дышъи гъуаплъи Исус къыздимыхьыгъ, псэлъэ анахь лъапӏэр Исус къыздихьыгъ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэ ащ къытфихьыгъ, Тхьэм игущыӏэ лъапӏэ къыднигъэсыгъ. Псэкӏодышӏэхэр Исус щэщынэх, гонахьыр зихъойхэр Исус щэщынэх, шӏункӏым хэтыхэм ащ зышӏуагъэбылъ, нэфынэм идэхагъэ ахэр емыплъ. Афэгъущтмэ ашӏэрэпышъ мэкӏэзэзых, Тхьэм ишъыпкъагъэ екӏолӏэнхэу мэщынэх. Исус елъэӏу зыкъыӏуимыгъэкӏыжьэу, хэти зыфэныкъо джэуапэр ащ къыритыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм ыӏуагъэр ыгъэцэкӏэжьыгъа? Ибрахьимэ цӏыф лъэпкъышхо къытыригъэкӏыгъа? Ащ къыхэкӏыгъэхэм Палестинэ чӏыгур къаритыгъа? Ары адэ, мыщ къыкӏэлъыкӏощт къэтынхэм Ибрахьимэ джурт лъэпкъым ты зэрэфэхъугъэм шъущыдгъэгъозэщт. Тхьэм игущыӏэ итхагъ, Къыфэлъэгъогъэ Зиусхьаным пае Ибрам къурмэншӏыпӏэ Щэхэм къалэ пэблагъэу щыӏэ Морэ чъыгаем дэжь щишӏыгъ. Ащ икӏи ар къушъхьэлъэ хэкоу Бэтэл ылъэныкъокӏэ щыӏэм ежьагъ. Къохьапӏэмкӏэ щыӏэ Бэтэлрэ къокӏыпӏэмкӏэ щыӏэ ӏай къалэмрэ азыфагу ищэтыр щигъэуцугъ. Зиусхьаным ащ къурмэншӏыпӏэ щыфигъэуцугъ, Тхьэм Зиусхьан фиуси, ыгъэлъапӏэзэ, елъэӏоу ригъэжьагъ. Сыда Ибрахьимэ Тхьэм къызэригъэгугъэгъэ хэгъэгум къызэсым ыпэ рапшӏэу ышӏагъэр? Былымыр ыукӏи, къурмэн шӏыпӏэу ыгъэуцугъэм ар щигъэстыгъ. Хэбэл, Щет, Хъанох, Нухьэ афэдэу Ибрахьими Тхьэм пае къурмэн ышӏыгъ. Сыда ащ фэдэу зыкӏишӏыгъэр? Ащ фэдэу Ибрахьимэ зыкӏишӏыгъэр къурмэнылъ хэмылъэу псэкӏод гъэгъуныгъэ щыӏэп зыфиӏорэ хабзэр Тхьэм щигъэзыягъэу щытэпышъ ары. Ибрахьими Адам адрэ къыхэкӏыгъэхэм афэдэу псэкӏод ышӏыщтыгъ. Адамкӏэ къикӏыгъэ псэкӏодэу хэлъыгъэр Тхьэм Ибрахьимэ къызкӏыфигъэгъугъэ закъор къурмэнылъыр Тхьэм пае ригъэчъыгъэти ары. Тхьэр Ибрахьимэ къызкӏеджагъэри, ятэ иунэ къыбгыни хымэ хэгъэгум ар кӏоныр къызхэкӏыгъэри непэ къыжъугурыӏогъэн фае. Дунаим щыпсэурэ цӏыф пстэуми Тхьэм инэшӏущыфэныгъэ къызэрафэкӏощт цӏыф лъэпкъыр Ибрахьимэ къыхихынэу Тхьэр фэягъ. Тхьэм Ибрахьимэ ришӏагъэр ар тянэ тятэ пӏашъэхэу Адамрэ Хьаомрэ джэнэт чъыгхатэм псэкӏод зыщашӏэм тыкъэзгъэшӏыгъэм ахэр къызэригъэгугъэгъэхэ Къэгъэнэжьакӏом епхыгъэ ӏофыгъошхоу щыт. Ибрахьимэ зыщыӏэгъэ зэманым ыуж илъэс минитӏу зытешӏэжьми, Тхьэм ыӏуагъэр щыгъупшагъэп. Къызэригъэгугъэгъэ Къэгъэнэжьакӏор къызхэкӏынэу рихъухьэгъэ цӏыф лъэпкъыр тырихыным пае Тхьэр Ибрахьимэ къызэреджагъэр непэ тэ дгъэунэфыгъэ. Тикъэтын ыкӏэм зыщыфэкӏуагъэм зигугъу къэтшӏыгъэхэр зэфахьысыжьхэу упчӏэ зытӏупщ къышъотты тшӏоигъуагъ. Сыда Тхьэр Ибрахьимэ иуни ихэгъэгуи къыбгынэнхэшъ, нэмыкӏ хэгъэгу кӏонэу къызкӏеджагъэр? Сыда пӏомэ Ибрахьимэ цӏыф лъэпкъыкӏэ тырихынэу Тхьэм гухэлъ иӏагъ. Сыд пае Тхьэм Ибрахьимэ цӏыф лъэпкъыкӏэ тырихы шӏоигъуагъа? Сыда пӏомэ а цӏыф лъэпкъымкӏэ тхьэлӏыкӏохэр ипсэлъэ лъапӏэ Къэгъэнэжьакӏор къытитынхэу гухэлъ иӏагъэшъ ары. Тхьэм игущыӏэ Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏом къыриӏуалӏэрэм изэгъэшӏэн мыщ ыпэрэ къэтыным къыщедгъэжьэгъагъ. Ибрахьимэ нэмыкӏ цӏэ зэриӏагъэр, Ибрамкӏэ ащ зэреджэщтыгъэхэри зэхэшъодгъэхыгъ. Мы уахътэм Ираккӏэ заджэхэрэ хэгъэгоу пасэм Халдея зыфиӏорэр цӏэу зиӏагъэм Ибрахьимэ къыщыхъугъагъ. А зэман чыжьэхэм а чӏыпӏэм щыпсэущтыгъэ цӏыфхэм тхьэ нэпцӏхэм шъхьащэ афашӏыщтыгъэ. Тхьэм и Псалъэ зэритхагъэу, Тхьэм зэгорэм Ибрахьимэ зыкъыфигъэлъагъуи, ятэ иунэ икӏынышъ, нэмыкӏ хэгъэгу кӏон фаеу къыриӏуагъ. Адэ къэшъошӏэжьа ежь къыригъэлъэгъущт нэмыкӏ хэгъэгум кӏонэу Тхьэм Ибрахьимэ къызкӏыриӏуагъэр? Ащкӏэ зэпстэури къэзгъэшӏыгъэ Тхьэшхом гухэлъ гъэнэфагъэ иӏэу щытыгъ. Тхьэлӏыкӏохэмрэ дунаим тет цӏыф лъэпкъым икъэгъэнэжьакӏорэ къызхэкӏыщтхэ лъэпкъыкӏэр Ибрахьимэ къыхихынэу Тхьэм рихъухьагъэу щытыгъ. Ибрахьимэ къызеджэм, Тхьэм къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къыгъэкӏонымкӏэ гухэлъэу ышӏыгъэм игъэцэкӏэжьын зэрэфежьагъэр джаущтэу дгъэунэфыгъэ. Джары Тхьэм Ибрахьимэ къызкӏыриӏуагъэр, Сынэшӏу къыпщысфэщт, чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ. Джаущтэу Ибрахьимэ Тхьэм ыӏорэм едэӏуи, ащ зыдищэщтыр ымышӏэщтыгъэми, икъалэ къыбгынагъ. Ятэ иунэ зекӏым, ащ илъэс тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфырэ ыныбжьыгъ. Ибрахьимэ зыдырищэжьэгъагъэх ишъхьэгъусэу Сарэ, ышнахьыжъ икӏалэу Лотэ, джынэсы щэӏэфэ зэӏуигъэкӏэгъэ мылъкур. Зэгъусэхэу Къэнаӏан хэгъэгум ылъэныкъокӏэ ежьагъэх. Къэнаӏаныр, ар непэ Палестинэмрэ Израилымрэ зытесхэ чӏыпӏэр ары. Ибрахьимэ Къэнаӏаным къызэсым, Зиусхьаныр ащ къыщыфэлъагъуи, къыриӏуагъ, О птекӏыщт цӏыфхэм мы чӏыгур ястыщт. Цӏыф лъэпкъыкӏэм ты зэрэфишӏыщтым дакӏоу къыхэкӏыщтхэр щыпсэунхэу чӏыгукӏэ къызэраритыщтри Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ. Ар хьалэмэт дэдэба, Ибрахьимэрэ ишъузрэ жъы хъужьыгъэхэу, сабыий ямыӏэу щытыгъ. Сыдэущтэу ахэмэ къахэкӏыгъэхэр чӏыгум щыбэгъощтыгъэха? Тхьэм а упчӏэм джэуапэу къыритыжьыгъэри шӏэхэу къэнэфэщт. Ныбджэгъухэр, тэ цӏыфхэм тынэхэмкӏэ тлъэгъун тлъэкӏынэу щымыт Тхьэ кӏуачӏэр зынэсырэр икъоу тшӏэрэп. Пчъагъэмкӏэ гъуни нэзи зимыӏэ дунаихэр зыгъэпсыхэу, зы такъикъи къэмыуцоу, ренэу ӏоф зышӏэ зэпытырэ Тхьэм зэшӏогъэкӏэу иӏэр зыфэдэри зынэсыри къэшӏэгъуай. Ау зыгукӏи зыпсэкӏи ащ фэщагъэм, шъыпкъэныгъэ фызиӏэм гъэшӏэгъон дэдэхэр регъашӏэх, ежь ищытхъу пае. Тхьэр зэкӏэми апэ идгъэуцоу, тыфэлажьэ зыхъукӏэ, текӏоныгъэм ыуж текӏоныгъэр къыкӏэлъыкӏоу тегъэшӏых. Сянэ ышъо сыхэлъэу Тхьэшхом сэ сыкъыхихыгъ. Ежьыр зыфэдэр сэ сшӏагъэп, дунэе гузэжъогъум сэ сыхэтыгъ. Сэ слъэгъугъэп, ау ежь сыкъылъэгъугъ. Сэ зэхэсхыгъэп, ау ежь сыкъызэхихыгъ. Сэ гу лъыстагъэп, ау сыкъыгъэущыгъ. Сэ сыпэчыжьагъ, ежь шӏу силъэгъугъ. Шӏэгъо пстэури къысигъэлъэгъугъ, сӏуатэмэ хъущтыр сэ къысиӏуагъ. Кӏонэ фаехэр ащ сигъэтхыгъ, шӏулъэгъуныгъэ къыстыритэкъуагъ. Гушӏуагъокӏэ Исус сызэпиплъыхьагъ, мыхъунэ пстэури спигъэтэкъугъ. Ишӏулъэгъу кӏуачӏэ сэ къысхилъхьагъ, шӏэгъо дэдэу сыкъызэтыригъэуцуагъ. Оры сэӏо, оры, сэӏо адыгэхэм языӏощтыр, къэзэрэзгъэнэжьхэрэр языӏотэщтыр. Зымыгъэгужъоу о зыгъэхьазыр, япӏощт пстэури сэры къыозыӏощтыр. Сыгузажъозэ сэ сыкъэтэджы, зыздэзгъэзэщтым сэ сегупшысэ. Хэта зэсӏощтыр сыкъэгумэкӏы, инэфынэ шъхьащытэу сыкъырещэкӏы. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏом ехьылӏэгъэ къэбарыр лъытэгъэкӏуатэ. Зыфэдгъэзэн ублапӏэм ияпшӏыкӏущэнэрэ шъхьэ. Ибрахьимэрэ ащ ышнахьыжъ Тэрахъ ыкъо Лотэрэ къяхъулӏагъэм шъуедгъэдэӏун. Ибрам бай дэдэ хъугъагъэ, былымкӏи, тыжьынкӏи, дышъэкӏи. Шъоф нэкӏым къикӏыжьи, ар гъогу техьагъ. Бэтэлрэ ӏай къалэмрэ азыфагу щэтырэр зыщигъэуцугъагъэм къэсыфэ къэкӏуагъ, къурмэншӏыпӏэр нахьыпэкӏэ зыщигъэуцугъагъэм. Ащ Ибрам Зиусхьаным ыгъэлъапӏэзэ щелъэӏугъ. Лотэу Ибрам кӏыгъугъэми мэл-пчэнхэри, былым пӏашъэхэри, унагъуи унэӏутхэри иӏагъэх. Нэбгыритӏумэ чӏыгоу яӏэр афырикъущтыгъэп, былымэу яӏэр зэрэбэм къыхэкӏэу зэгъусэхэу зэдыщыӏэнхэ амылъэкӏыжьэ хъугъэ. Ащ къыхэкӏэу Ибрам иӏахъохэмрэ Лотэ иӏахъохэмрэ зэщыхьэщтыгъэх. Къэнаӏан цӏыфхэри пэрыт цӏыфхэри а лъэхъаным а чӏыгум щыпсэущтыгъэх. Ибрам Лотэ риӏуагъ, Орырэ сэрырэ тазыфагуи, о уиӏахъохэми сэ сиӏахъохэми азыфагуи зэмызэгъыныгъэ къимыхьанэу тэгъэшӏы. Тэ тызэкъошба? Чӏыгур зэкӏэ о уапашъхьэ илъба? Тызэшӏогъэкӏ. О сэмэгумкӏэ бгъазэмэ, сэ джабгъумкӏэ згъэзэщт. О джабгъумкӏэ бгъазэмэ, сэ сэмэгумкӏэ згъэзэщт. Иордан кӏэир зэрэщытэу, Цоар шъыпкъэм нэс, Зиусхьаным ичъыг хатэ фэдэу, Мысыр хэгъэгум фэдэу псым зэригъэшъокӏырэр Лотэ ылъэгъугъ. Аущтэу зыщытыгъэр Зиусхьаным Содомрэ ӏаморэрэ ымыгъэкӏодхэзэ ары. Арти Лотэ Иордан кӏэир къыхихи, къокӏыпӏэмкӏэ ежьагъ. Аущтэу ахэр зэгокӏыгъэх. Ибрам Къэнаӏан хэгъэгум щыпсэоу, Лотэ кӏэим иӏэгъо-блэгъумэ ащыӏэ къалэхэм ащыпсэоу ригъэжьагъ. Ищэтырхэр Содом нэс щыӏагъэх. Содом щыпсэухэрэр бзэджагъэх, Зиусхьаным ыпашъхьэ псэкӏодыбэхэр щыряӏагъэх. Ныбджэгъухэр, Лотэ псыр нахьыбэу къызэкӏолӏэрэ чӏыгухэр къыхихи, ятэш Ибрам чӏыгу къэйхэр къызэрэфигъэнагъэхэм шъори гу лъышъутэгъэн фае. Ау Лотэ зыхэдэгъэ чӏыпӏэм щыщ бзэджагъэмэ зэхаухъытыхьэгъэ Содом къалэр зыдэщытыгъэмкӏэ щыӏагъ. Лотэ ежь зэрэшӏоигъоу хэдагъ, Ибрахьимэ Тхьэр зыфаер ышӏагъ. Мы къэтыным къыкӏэлъыкӏощтхэм ащызэхэшъухыщт ежь шӏоигъор зышӏэгъэ Лотэ къырыкӏуагъэм икъэбар. Ыужкӏэ Лотэ иӏэр зэкӏэ ишъузи, имылъкуи, иунагъуи, инасыпи чӏинагъэх. Ау Тхьэм цыхьэ фэзышӏыгъэ Ибрахьимэ тыкъэзгъэшӏыгъэм ынэшӏу лъэшэу къыщифагъ. Джы мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу: сыд фэдэ мэхьана тэркӏэ иӏэр Ибрахьимэрэ Лотэрэ якъэбар? Пэсэрэ цӏыфхэу Ибрахьимэрэ Лотэрэ язэу тара сэ сызыфэдэр? Лотэ фэдэу цӏыфхэм мы дунэе нэпӏэхъым нахь щагъэлъапӏэхэрэм зыдясэгъэхьыха, хьауми Ибрахьимэ фэдэу Тхьэм цыхьэ фэсэшӏа? Тӏозэ, мыщ дэжьым тэртэрэу тызэупчӏыжьынри къыдыхэт. Сыд фэдэ хэдэныгъа адэ тащыщ пэпчъ ышӏырэр? Ау Тхьэр зыфаем хадэрэр ары ӏушыр. Псэлъэ лъапӏэм къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм ияенэрэ шъхьэ къытеӏо. Дунаир зэкӏэ зы цӏыфым иеу хъоу, ежьыр кӏодмэ, ишӏуагъэу къэкӏощтыр сыда? Нэмыкӏ чӏыпӏэм апостол Иоанн апэрэ тхылъэу ытхыгъэм ятӏонэрэ шъхьэ итхагъ. Мы дунаири, мы дунаим иӏофри шӏу шъумылъэгъух. Мы дунаири, мы дунаим иӏофхэу цӏыфхэр зыкӏэхъопсхэрэри мэкӏодыжьых. Ау Тхьэр зыфаер зыгъэцэкӏэрэ цӏыфыр егъашӏэм щыӏэщт. Хэта зыӏуагъэр гъашӏэр згъэшӏагъэу, сыд щыӏэныгъа сэ згъэшӏагъэр? Исус сэмышӏыфэ сыд фэдэу сыщыӏагъа? Исус зысэшӏэм езгъэжьагъ сищыӏэныгъэр. Исус сэмышӏыфэ сыда сэ сшӏагъэр? Ащ сыкъэмыгъэущыгъэмэ сшӏэщтыгъэр сыда? Шӏункӏым икуупӏэ сесэу сыхэтыгъ, ащ шӏункӏыр шъхьащыхыгъ, нэфынэр къыситыгъ. А нэфынэр зо нэфынэ дахэшъ, дэхагъэу къыпыкӏырэм чӏыгур къегъэфабэ. Хахьэрэр мэгъощэу ащ къыщекӏокӏы, къыпхахьэ ыкӏи уеукъэбзы. Щыӏэныгъакӏэм иуахътэ сшӏомакӏ, ӏофшӏагъэу сиӏэр ащ нахь мэкӏэжь. Шӏэн фаеу щыӏэр джыри бэдэд, Тхьэшхом сфигъэнэфагъэм сылъыкӏэхьан. Сиӏофхэр икъу сыухымэ, Исус сэ къысэджэжьын. Хэт сщыгугъына Исус сигъусэмэ, джэнэт лъапӏэр ащ къыситын. Гъэшӏэ кӏакор текӏыжьы, гъэшӏэ кӏахьым фэсэгъэзэжьы. Сылӏагъэ аӏошъ сэ сагъэежьы, Джэнэт унэм сэ сэгъэзэжьы. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ, ащ пае Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Сыда тэркӏэ мэхьанэ зиӏэр, нахьыбэ дэдэу тызыфаер? Тэра тызхадэрэр? Мы дунаим иӏофхэр ара, хьауми Тхьэм пэблагъэ тызышӏыхэу егъэшӏэрэу щыӏэщтхэр ара? Тхьэм иныбджэгъу Ибрахьимэ ехьылӏэгъэ къэбарыр непи лъэтэгъэкӏуатэ. Ибрахьимэ Тхьэм къыриӏуагъэм едэӏуи, ежь зэрысыгъэ Къасдий хэгъэгур къыбгыни, ишъхьагъусэу Сэрай, ышнахьыжъ Харан ыкъоу Лотэ игъусэхэу, тӏуми мылъкоу зэрагъэуӏугъэри, зэкӏэ цӏыфэу яӏагъэри зыдыращажьэхи, Къэнаӏан хэгъэгум зэрэкӏуагъэхэр мыщ ыпэкӏэ къэтӏогъагъ. Ежь къыригъэлъэгъущт нэмыкӏ хэгъэгум кӏонэу Тхьэм Ибрахьимэ къызкӏыриӏуагъэр ащкӏэ гухэлъ гъэнэфагъэ иӏагъэти ары. Тхьэлӏыкӏохэмрэ дунаим тет цӏыф лъэпкъым икъэгъэнэжьакӏорэ къызхэкӏыщтхэ лъэпкъыкӏэр Ибрахьимэ къыхихынэу Тхьэм рихъухьагъэу щытыгъ. Ибрахьимэ къызеджэм, Тхьэм Къэгъэнэжьакӏор мы дунаим къыгъэкӏонымкӏэ гухэлъэу ышӏыгъэм игъэцэкӏэжьын зэрефежьагъэр джаущтэу дгъэунэфыгъэ. Джары Тхьэм Ибрахьимэ къызкӏыриӏуагъэр, Сынэшӏу къыпщысфэщт, чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ. Етӏанэ Ибрахьимэрэ Лотэрэ чӏыгоу яӏэр афимыкъоу хъугъэ, сыда пӏомэ ябылымхэр зэрэбэм къыхэкӏэу зэгъусэхэу зэдыщыӏэнхэ амылъэкӏыжьы хъугъэ. Ащ къыхэкӏэу Ибрахьимэ иӏахъохэмрэ Лотэ иӏахъохэмрэ зэщыхьэщтыгъэх. Арти Ибрам Лотэ риӏуагъ, Оррэ сэррэ тазыфагуи, о уиӏахъохэми сэ сиӏахъохэми азыфагуи зэмызэгъыныгъэ къимыхьанэу тэгъэшӏы. Тэ тызэкъошба? Чӏыгур зэкӏэ о уапашъхьэ илъба? Тызэшӏогъэкӏ. О сэмэгумкӏэ бгъазэмэ, сэ джабгъумкӏэ згъэзэщт, о джабгъумкӏэ бгъазэмэ, сэ сэмэгумкӏэ згъэзэщт. Арти Лотэ Иордан кӏэир къыхихи, къокӏыпӏэмкӏэ ежьагъ. Аущтэу ахэр зэгокӏыгъэх. Ибрам Къэнаӏан хэгъэгум щыпсэоу, Лотэ кӏэим иӏэгъо-блэгъумэ ащыӏэ къалэхэм ащыпсэоу ригъэжьагъ. Ищэтырхэр Содом нэсэу щыӏагъэх. Содом щыпсэухэрэр бзэджагъэх, Зиусхьаным ыпашъхьэ псэкӏодыбэхэр щыряӏагъэх. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтыныр ыкӏэм зыфэкӏом тыкъэупчӏэгъагъ, Сыд фэдэ мэхьана тэркӏэ иӏэр Ибрахьимэрэ Лотэрэ якъэбар? Пэсэрэ цӏыфхэу Ибрахьимэрэ Лотэрэ язэу тара сэ сызыфэдэр? Лотэ фэдэу цӏыфхэм мы дунэе нэпӏэхъым нахь щагъэлъапӏэхэрэм зыдясэгъэхьыха, хьауми Ибрахьимэ фэдэу Тхьэм цыхьэ фэсэшӏа? Сыд фэдэ хэдэныгъа тащыщ пэпчъ ышӏырэр? Ибрахьимэ ехьылӏэгъэ къэбарыр лъыдгъэкӏотэн. Тхьэм игущыӏэ ублапӏэм ияпшӏыкӏущэнэрэ япшӏыкӏутфэнэрэ шъхьэхэм мыщ фэдэу арыт. Лотэ зыгокӏыжьым ыуж Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ, Зыплъыхь, уздэщыт чӏыпӏэм къыщегъэжьагъэу темырымкӏи, къыблэмкӏи, къохьапӏэмкӏи плъэ, мы чӏыгоу плъэгъурэр зэрэщытэу ори птекӏыщтхэми егъашӏэм шъуиӏэнэу сэ къышъостыщт. О лъэпкъэу птекӏырэр пшахъом фэдэу згъэбэгъощт, чӏыгум телъ сапэр зэрафэмылъытэнэу о къыптекӏыщтхэри афэлъытэщтхэп. Зыӏэти, мы чӏыгум икӏыхьагъэкӏи ишъомбгъуагъэкӏи рыкӏу, сыда пӏомэ сэ ар о къыосэты. Зы чӏыпӏэм икӏымэ, адрэм кӏозэ, Ибрам Хъэурэн къалэм щыӏэ Мамрэ чъыгэялъэм къэси, ащ щытӏысыгъ. Ащ дэжьым Зиусхьаным къурмэншӏыпӏэ щыфигъэуцугъ. А хъугъэ-шӏагъэхэм ауж Зиусхьаным Ибрам зыкъыфигъэлъагъуи, ипсалъэ къылъыӏэсыгъ. Умыщын, Ибрам, сэ о сыуимэӏу, о ӏахьышӏоу къыпӏукӏэщтыр ин дэдэщт. Ау Ибрам къыӏуагъ, Зэкӏэри зыӏэ илъэу Зиусхьан, сыда о къысэптыщтым есшӏэщтыр лъфыгъэнчъэу сылӏэщтмэ? Сикӏэн зыӏукӏэжьыщтыр Дамаск щыщэу мы Элиӏэзэр ары. Мары, о бын къысэптыгъэпышъ, къыпигъэхъожьыгъ Ибрам, сиунэӏут ары симылъку къызфэнэжьыщтыр. Зиусхьаным игущыӏэ Ибрам къылъыӏэсыгъ, Хьау, о уикӏэн ащ ӏукӏэщтэп, уикӏэн зыӏукӏэщтыр о пкъынэ-лынэ хэкӏыщт. Зиусхьаным Ибрам щатырым къычӏищи, къыриӏуагъ, Уашъом дэплъыий, жъуагъохэр къэлъытэх, къыпфэлъытэщтха ахэр? Джащ фэдиз о птекӏыщтхэм япчъагъэ. Зиусхьаным къыриӏуагъэр Ибрам ышӏошъ хъугъэ, ащ пае Зиусхьаным ащ зэфагъэ иӏэу ылъытагъ. Ащ фэдэ хъун ылъэкӏына? Ибрахьимэрэ ишъхьагъусэ Сарайрэ жъы хъугъагъэх, лъфыгъэхэри яӏагъэхэп. Ау Зиусхьаным Ибрахьимэ къытекӏыгъэхэр ыгъэбэгъонхэу къыреӏо. Сыдэущтэу ар хъун ылъэкӏыгъа? Сыдэущтэу Ибрахьимэ лъэпкъышхом ты фэхъун ылъэкӏыщтыгъа? Мы упчӏэхэм зы джэуап яӏэр, Зиусхьанэу Тхьэр, ар зэкӏэри зыӏэ илъэу, зэшӏогъэкӏышхо зиӏэ Тхьэу зэрэщытыр ары. Ары, зэкӏэми анахь лъэшэу Тхьэм, нахьышӏум ылъэныкъокӏэ цӏыф лъэпкъым къыфэгумэкӏырэм ыӏэ къихьэрэр гъунэнчъ. Ар зышӏошъ хъурэ пстэумкӏи пытапӏэ, ухъумапӏэ ыкӏи тегъэкӏапӏ. Тхьэм къыпфишӏэрэр къызэкӏэмыкӏожьынэу дэгъу дэд, цыхьэшӏэгъу, ащ инэшӏущыфэныгъэ уигъусэныр тхъагъо ыкӏи гушӏуагъу. Сегупшысэмэ къысфэмыгупшысыщтыр си Тхьэ лъапӏэм сигъэшӏагъ, сыгум иӏункӏыбзэр къызэӏуихыгъ, сыгум илъыр къыдихыгъ. Сыгум илъыр сыд фэдагъа, шъугъори ӏэягъэри щызэрихьэщтыгъ. Си Тхьэ лъапӏэ сэ къыздеӏи, Исус игъогу сытырищагъ. Къэгъэнэжьакӏор сыгу къихьагъ, шӏугъэу щыӏэр сигъэшӏагъ. Си Тхьэ лъапӏэм сэ селъэӏу, Исус игукӏэгъу сшъхьащимыхынэу. Сызхэтыгъэ дунаир сэгъэшӏэгъожьы, гукӏодыгъо сэ къэсхьыгъ. Сегупшысэжьы, си Тхьэ лъапӏ, сищыӏэныгъи сыдым фэдагъ. Зэблихъугъ зэкӏэри Исус, гъогур къабзэу къысфишӏыгъ. Зэблихъугъ зэкӏэри Исус, сыгу къабзэу Ащ къышӏыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тхьэм ыӏуагъэр егъэцэкӏэжьы. Сыд адэ, Ибрахьимэ? Тэ цӏыфхэм тиакъылкӏэ хъун ымылъэкӏыщтэу зыфатӏорэр къыфишӏэнэу Тхьэм къыриӏуагъэр ышӏошъ хъугъа? Тхьэм игущыӏэ итхагъ Ибрахьимэ Зиусхьаным къыриӏуагъэр ышӏошъ зэрэхъугъэри, ащ пае Тхьэм ащ зэфагъэ иӏэу зэрилъытагъэри. Сыда адэ Тхьэм ышӏагъэр? Риӏуагъэр Ибрахьимэ ышӏошъ зэрэхъугъэм пае зэфагъэ иӏэу ылъытагъ. Сыда Тхьэм Ибрахьимэ зэфагъэ иӏэу зыкӏилъытагъэр? Шъыпкъэмкӏэ, Ибрахьимэ ащ фэдэу щытыгъа? Хьау. Адам адрэ къытекӏыгъэ пстэумэ афэдэу Ибрахьими псэкӏодышӏын шэныр хэлъыгъ. Адэ сыда зытехъухьагъэр Тхьэм ар зэфагъэ иӏэу ылъытэныр? Зэфагъэ иӏэу зыкӏилъытагъэр Ибрахьимэ риӏуагъэр ышӏошъ хъугъэти ары. Сыда къикӏырэр Тхьэр пшӏошъ хъуным? Тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэр ижъырэ джуртыбзэмкӏэ зэратхыгъэм шъори шъущыгъозэн фае. Ивритыбзэмкӏэ гущыӏэу пшӏошъ хъуныр зыфиӏорэр къызэраӏорэр аман. Джары къызтекӏыгъэри гущыӏэу аминь зыфиӏорэр. Аминь зытӏокӏэ, ары, сыкъезэгъы зыфэпӏоныр къекӏы. Джары шӏошъхъуныгъэ уиӏэным къикӏырэр. Тхьэм Ибрахьимэ къызегъэгугъэм, Ибрахьимэ ыгукӏэ Аминь, ар шъыпкъэ, къэпӏуагъэр сшӏошъ мэхъу ыӏуи, джэуап ритыжьыгъ. Тхьэм Ибрахьимэ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Ибрахьимэ фэдэу шъори Тхьэм шъыпкъагъэ шъуиӏэу шъуилъытэнэу шъуфая? Ащыгъум Ибрахьимэ фэдэу шъори Тхьэм шъуицыхьэ тежъугъэлъын, къин къышъущэхъуми, Тхьэм къыӏорэр шъушӏошъ жъугъэхъун фае. Шъуятэ шъуянэхэми, шъуиныбджэгъухэми ашӏошъ мыхъуми, Тхьэм игущыӏэу шъыпкъагъэ зыхэлъыр шъуштэн фае. Тхьэм цыхьэ фэпшӏыным, ащ цӏыфымкӏэ гухэлъышӏу нэмыкӏ зэримыӏэм уицыхьэ пытэ тебгъэлъыным егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм тыхэмынынымкӏэ мэхьанэ ин дэдэ иӏ. Тхьэр зэрэуигъусэр, ащ укъызэримыбгынэрэр пшӏэ зыхъукӏэ, сыд фэдэрэ къиныгъуи упэшӏуекӏоныр къыпфегъэпсынкӏэ. Джэмакъэр зэхэсэхы, ар Исус! Пчъэр фыӏусэхы, си Исус! Сыгур нэфэу къыӏуехы Исус! Исус Зиусхьанэу гум къисэгъахь! Инэу, нэфэу, фыжьэу, къабзэу си Исус сэ шӏу сэлъэгъу. Гумэкӏыгъом хэтэу си Исус ыпсэ цӏыфхэм афитыгъ. Исус игумэкӏ сэ зэхэсхыгъ, зыфэгумэкӏхэрэм сэ сащыщыгъ. Ыпсэ зыфитыгъэм сэри сащыщыгъ, тыны лъапӏэр ащ къысфишӏыгъ. Тыны лъапӏэу Тхьэм къытфыригъэхыгъ, хэты щыщми ащ ылъ нэсыгъ. Исус ылъ сэ ситхьакӏыжьыгъ, сыгур къабзэу Тхьэшхом сыфещ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Адэ шъыпкъэ дэдэмкӏэ шъо Тхьэр шъушӏошъ мэхъуа? Тхьэр зэрэщыӏэр, зы Тхьэ нэмыкӏ зэрэщымыӏэр шъушӏошъ мэхъуа тӏоу тыкъэупчӏэрэп. Сыда пӏомэ, мыщ ехьылӏагъэу тхыгъэ лъапӏэм апостол Якъубэ тхылъэу ытхыгъэм ятӏонэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэт, Зы Тхьэ нэмыкӏ зэрэщымыӏэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏ. Ар дэгъу. Джынапцӏэхэми ар ашӏошъ мэхъу ыкӏи мэкӏэзэзых. Шэйтанми зы Тхьэ нэмыкӏ зэрэщымыӏэр ешӏэ. Тхьэр зыфаер, игущыӏэ шъушӏошъ хъуныр, ащ шъугоуцоныр ары. Тхьэр зыфаер тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэ тхылъхэмкӏэ къыдэгущыӏэныр ары. Ибрахьимэ Тхьэм иныбджэгъукӏэ зыкӏеджагъэхэр Тхьэм ыгуи ыпси фэгъэзагъэхэу, ащ игущыӏэ пытэу ыгу риубытагъэу, ышӏошъ хъоу щытыгъэти ары. Тхьэм зыгоуцом, Ибрахьимэ, А-ей, сыда сятэрэ сянэрэ аӏощтыр, сыда цӏыфхэм аӏощтыр? ыӏуагъэп. Къызэмыплъэкӏэу Тхьэм ыдэжькӏэ ыгъэзагъ ыкӏи ащ пае Тхьэм лъэшэу ынэшӏу къыщифагъ. Джащ фэдэ нэшӏу щыфэныгъэ тиӏэнэу, тымыкӏодынэу, тылъэпкъынэу тыфаемэ, тэри, адыгэхэм, Тхьэм къыӏорэм тедэӏун, ащ пытэу тыгоуцон фае. Ныбджэгъухэр, зэӏукӏэгъуитӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, тызэгъусэхэу тхьэлӏыкӏоу Ибрахьимэ икъэбар изэгъэшӏэн къедгъэжьэгъагъ. Апэм Ибрахьимэ нэмыкӏ цӏэ иӏагъ, къэшъошӏэжьмэ, Ибрамкӏэ ащ еджэщтыгъэх. Тинепэрэ къэтын къыщытӏотэщт Тхьэм Ибрам ыцӏэ Ибрахьимэкӏэ зэблихъуныр къызхэкӏыгъэр. Мы десэм ызыныкъо зэхьылӏэгъэщтыр Ибрам Тхьэм ыгу римыхьын зэришӏагъэр ары. Зыгорэхэм къызэрашӏошӏырэр тхьэлӏыкӏохэм псэкӏод горэхэри амышӏахэщтыгъэхэу ары. Ау ащ ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ итхагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын. Апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъагъэм ящэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу итхагъ, Цӏыф зэхэдзыныгъэ зи щыӏэп, сыда пӏомэ цӏыф пстэуми псэкӏод ашӏагъ, Тхьэм ыдэжь къикӏырэ щытхъушхомкӏи ӏахьэ яӏэп. Нэмыкӏ чӏыпӏэм апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэм иапэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэт, Тэ псэкӏод тымышӏагъэу тӏомэ, Тхьэр пцӏыусэу тӏуагъэу мэхъу, игущыӏэхэри тыгухэм арылъэп. Псэкӏодыр мы дунаим къытехьанэу зэрэхъугъэр зэдгъашӏэзэ, ар зилажьэри къэтӏуагъ. Адам ипсэкӏод цӏыф пстэуми, ижъи икӏи, хъулъфыгъи бзылъфыгъи, тхьабэхэр зышӏошъ хъухэрэми, тхьэлӏыкӏохэми къахэхьагъ. Адам ипсэкӏод зынэмысыгъагъэр зы закъу, ар Къэгъэнэжьэкӏо Шыихъэу псэкӏод зышӏыгъэхэр къыгъэнэжьынхэу Тхьэм къыгъэкӏуагъэр ары. Ащ псэкӏод иӏагъэп, сыда пӏомэ Тхьэм уашъом къыригъэхыгъ. Мы дунаим тет цӏыф лъэпкъым джыри икъукӏэ къыгурыӏуагъэп Къэгъэнэжьакӏомкӏэ Тхьэм тэ къытфишӏагъэр зыфэдэр. Исус Христоскӏэ шъхьафитныгъэшхо дгъотыгъэ, сыда пӏомэ ишыихъыгъэкӏэ, икъэбзагъэкӏэ, ихыягъэкӏэ хэтрэ цӏыфи псэкӏодэу иӏэр ащ тырихыгъ. Исус къызэрэхъущтыр сэ къысаӏуагъ. Исус икъэхъукӏэщтыр сэ зэзгъэшӏагъ. Исус къызэрэхъугъэр сэ зэхэсхыгъ. Исус къысфишӏагъэр къысфаӏотагъ. Садэжь ар къэкӏуагъэу сэ къысаӏуагъ. Исус шӏу силъэгъоу къызгурыӏуагъ. Исус сыкъэгъэнэжьакӏоу къысфаӏотагъ. Исус ӏушыныгъэр сэ къысхилъхьагъ. Сылӏэгъэ папкӏэу сэ сыщыӏагъ. Исус къысаджи сыкъыгъэтэджыгъ. Ымакъэ зэхэсхи сызэрищэлӏагъ. Сшӏэн фаер зэкӏэ Исус къысиӏуагъ. Сэлъэгъухэ шӏу цӏыфхэр къыздэлъэгъу къысиӏуагъ. Ахэм сафэгумэкӏышъ къыздэгумэкӏ ори сэ зэхэсхыгъ. Цӏыфхэр мэкӏодышъ сфаӏожь къысиӏуагъ, къэнэжьынэу фаер сауж къерэхь къяджагъ. Исус дэжь кӏорэр мыкӏодынэу къысиӏуагъ, ащ дэжь кӏорэр ыгъэгушӏонэу къысиӏуагъ. Исус дэжь кӏорэр къэнэжьынэу къысиӏуагъ, ащ игъогу рыкӏорэр хэмыукъонэу къысиӏуагъ. Сӏорэр цӏыфхэм арэшӏ къысиӏуагъ, цӏыфхэр сӏорэм къерэдэӏух къысиӏуагъ. Къэзымыгъэзэжьхэрэр машӏом хищэщтхэу ащ къысиӏуагъ. Исус гъогу тэрэзыр къытфигъэнэфагъ. Гъогу нэфы гъогу лыдым сэ сытырещ, щыӏэныгъэм игъогу ащ сегъэлъэгъу. Шъхьафитым игъогу сэ къыхэсэх, джэнэтым игъогу сэ сытырещ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Тикъэтын лъэтэгъэкӏуатэ. Къэгъэнэжьакӏор къызхэкӏыщт цӏыф лъэпкъышхом ты фишӏынэу ыӏуи, Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэр мыщ ыпэкӏэ зэхэшъодгъэхыгъагъ. Ибрахьимэрэ ишъхьэгъусэ Сарайрэ жъы хъугъагъэх. Ащ пае къэмынэу Тхьэм къыриӏуагъэм Ибрахьимэ джэнджэш фишӏыгъэп. Ау Тхьэм арэущтэу къызыреӏом ыуж илъэсипшӏ зытешӏэм, къызэригъэгугъагъэр Тхьэм ыгъэцэкӏэжьыным пае ащ ӏэпыӏэгъу фэхъу шӏоигъоу Ибрахьимэ ышӏагъэм джы шъуедгъэдэӏущт. Ау щыӏагъэ къызэрэзыхимыгъэфагъэм къыхэкӏэу Ибрахьимэ къиныгъуабэмэ ахэфагъ. Тхьэм къызэригъэгугъэгъэхэ кӏалэр агъотыным Ибрахьимэрэ Сарайрэ зызэрэфагъэхьазырыгъэр къэзыӏотэрэ чӏыпӏэу Тэуратым хэтым джы тыкъеджэн. Ублапӏэм ияпшӏыкӏухэнэрэ шъхьэ итхагъ. Ибрам шъузэу иӏэгъэ Сарай сабый хэкӏыщтыгъэп. Сарай унэӏут бзылъфыгъэ Хэгъар ыцӏэу Мысырым щыщэу иӏагъ. Сарай Ибрам риӏуагъ, Зиусхьаным сабый къыситырэп, сиунэӏут бзылъфыгъэ гуахь, ащ шъао къысфилъфынкӏи хъун. Сарай ыӏорэм Ибрам едэӏугъ. Къэнаӏан хэгъэгум Ибрам илъэсипшӏэ зыщэпсэум ыуж ащ ишъузэу Сарай иунэӏут бзылъфыгъэу Мысырым щыщ Хэгъар шъуз гуадзэкӏэ ежь илӏэу Ибрам ритыгъ. Ибрам Хэгъар гохьагъэти, Хэгъар лъэрмыхьэ хъугъэ. Хэгъар лъэрмыхьэ зэрэхъугъэр къызешӏэм, ибысым гуащэ зэримыпэсыжьэу ыублагъ. Арти Сарай Ибрам риӏуагъ, Сэ гукъаоу сиӏэр оры зилажьэр, сиунэӏут къыостыгъ угохьанэу, ау сабый ышъо зыхэфэм сызэримыпэсыжьэу фежьагъ. Зиусхьаным тиӏоф къызэхерэф. Мары уиунэӏут о пӏэ илъ, джэуап къытыгъ Ибрам, епшӏэ пшӏоигъор ешӏ. Сарай ащ пхъашэу дэзекӏонэу фежьагъэти, ар ыдэжь икӏыжьи хэхьажьыгъ. Джащ тетэу Ибрахьимэ ышӏыгъэ псэкӏодым иунагъо гумэкӏыгъошхо къырилъхьагъ. Хэгъари ыгу Сарай фыхэкӏыгъэти, ибысымгуащэ зышӏуигъэбылъи хэхьажьыгъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ихьисап пшӏэным, ар бгъэцэкӏэным мэхьанэшхо иӏ. Тхьэм ихьисап ар нэбгырэ пэпчъ игъашӏэ къырыкӏощтэу Зиусхьаным зэхигъэуцуагъэр ары. Къэгъагъэм фэдэу цӏыфым ищыӏэныгъэ Тхьэшхом къызэӏуегъэтӏэмыкӏы. Цӏыфым щыӏагъи, пытагъи, теубытагъи, лӏыгъи къызхигъэфэнхэ фаеу мэхъу Тхьэм къырипэсыгъэр ыгъотыным пае. Ау Ибрахьимэрэ Сарайрэ яхьылӏагъэу угущыӏэн зыхъукӏэ, мыхэм щыӏагъэ къызэрэзыхамыгъэфагъэр хэбгъэунэфыкӏын плъэкӏыщт. Сэнэшъхьэ къулэр паупкӏыми, нахь инэу къызэлъэкӏыжь. Сэнэшъхьэ къутамэр паупкӏыми, нахь инэу ар къызэлъэкӏы. Тхьэм зифӏогъэ къулэр хэта къэзымыгъэкӏыщтыр? О цӏыфэу шӏошъхъуныгъэ зимакӏ, сэнэшъхьэ къулэм упырыкъуна? Исус икъутамэхэм лъэшэу заушъомбгъу, сиадыгэ цӏыфхэми ар къанэсыгъ. Исус ылъапсэ пытэ тэ къытнэсыгъ, гъэретэу тиӏэр Исус къытет. Сыгу фэщагъэу, сыгу ишхыгъэу сэнэшъхьэ лъапсэр сэ сэукъэбзы. Сэнэпс ӏэшӏум гур егъэушъэб, ащ икъэбзагъэ лъыр къегъэкӏэжь. Сыгур ыукъэбзыгъэшъ, сигушӏогъошху, гушӏуагъо сиӏэр зэкӏэми ясӏон. Сэнэшъхьэ къутамэхэм сэри сащыщ, Исус симыгъусэмэ сыдым сыщыщ? Исус сигъусэшъ, джы ренэу сэгушӏу, шӏугъэр къыситзэ Исус сегъэгушӏу. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ, ащ пае Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Сыда адэ зызгъэбылъи хэхьажьыгъэ Хэгъар къырыкӏуагъэр? Мары ублапӏэм итыр. Зиусхьаным и Мэлэӏич шъоф нэкӏым, Шур кӏорэ гъогум тет псынэкӏэчъым дэжь ар щыӏукӏи еупчӏыгъ, Сарай иунэӏутэу Хэгъар, тыдэ укъикӏэу тыдэ укӏора? Хэгъар къыӏуагъ, Сибысымгуащэу Сарай ыдэжь сыкъикӏыжьи, къыкӏэстхъужьыгъ. Зиусхьаным и Мэлэӏич къыӏуагъ, Уибысымгуащэ дэжь гъэзэжьи, ащ фэӏорышӏ. Япчъагъэкӏэ плъытэн умылъэкӏыным нэсыфэ, сэ къыптекӏыщтхэр згъэбэгъощтых, къыпигъэхъуагъ Зиусхьаным и Мэлэӏич. Джыри Зиусхьаным и Мэлэӏич ащ къыриӏуагъ, О улъэрымыхь, шъао къыпфэхъущт, Исмахьил ащ фэус, сыда пӏомэ Зиусхьаным къинэу пщэчырэр къызэхихыгъ. О пкъо щыд ӏэлым фэдэщт, ежь зэкӏэми язаоу, зэкӏэ ежьым къезаоу, ышмэ зэкӏэми ямызэгъэу щыӏэщт ар. Арти Зиусхьаным и Мэлэӏич къызэриӏуагъэм фэдэу Хэгъар ибысымгуащэу Сарай дэжь къыгъэзэжьыгъ. Хэгъар Ибрам шъао къыфилъфыгъ. Ибрам ыкъоу Хэгъар къылъфыгъэм Исмахьил фиусыгъ. Хэгъар шъао къызелъфым, Ибрам илъэс тӏокӏиплӏырэ хырэ ыныбжьыгъ. Джаущтэу Исмахьилэ къэхъугъ, арабхэм атэ пӏашъэу афэхъугъэр джары. Ыужыкӏэ нафэ къызэрэтфэхъущтымкӏэ, Тхьэр Исмахьили къыфэгумэкӏыгъ, ащ ищыӏэныгъэкӏэ гухэлъхэр иӏагъэх. Ау кӏалэ къыфигъэхъунэу ыӏуи, Тхьэм Ибрахьимэ къызфигъэгугъэгъагъэр Исмахьилэп. Ащ пае Ибрахьимэ цӏыф лъэпкъыкӏэ къытыригъэкӏынэу Тхьэм гухэлъэу ышӏыгъэр зэрэзэмыхъокӏыгъэу къэнагъ. Ибрахьимэ фэдэу Тхьэр гузажъощтыгъэп. Тхьэм къыӏуагъэр зегъэлъэжъуащэу къытшӏошӏми, ренэу егъэцэкӏэжьы. Тхьэм игущыӏэ итхагъ, Исмахьилэ къызыфэхъум ыуж илъэс пшӏыкӏущым къыкӏоцӏ Ибрахьимэ зы гущыӏи ащ къызэрэримыӏуагъэр. Ау зэгорэм къыдэгущыӏагъ, Джы къэхъущтыр гъэшӏэгъон дэд. Ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм япшӏыкӏублэнэрэ шъхьэ итхагъэм тыкъеджэн. Ибрам илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏумбгъурэм итэу Зиусхьаныр ащ къыфэлъагъуи къыриӏуагъ, Эл-Шадай сэры, ащ къикӏырэр лъэкӏ пстэури зиӏэ Тхьэр. Сапашъхьэ щыпсэу, мыхъун зи къызхэмыгъаф. ӏуагъэ къыбдэсшӏынышъ, лӏэужыбэ къыостыщт. Ныбджэгъухэр, непэрэ къэтыныр зэхьылӏэгъэщтыр Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏом шӏэгъо-шӏагъоу Тхьэм къыфишӏагъэр ары. Ау мы къэбарыр къетымыгъажьэзэ, блэкӏыгъэ зэӏукӏэгъум къыщытӏотэгъагъэхэм къафэдгъэзэжьынышъ, ащ зигугъу къыщытшӏыгъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Ибрахьимэ Тхьэм зыкъыфигъэлъэгъонышъ къыдэгущыӏэным ыпэкӏэ ыцӏагъэр Ибрам. Ибрамрэ ишъхьэгъусэ Сарайрэ аныбжькӏэ жъы хъугъэхэу, сабыйхэр ямыӏэхэу щытыгъ. Тхьэм Ибрам къыгъэгугъагъ кӏалэ къыритынэу. Ар къызэриӏуагъэм ыуж илъэсипшӏ тешӏэжьыгъэу сабый къызафэмыхъум, Сарай ыӏорэм едэӏуи, Тхьэм къыриӏуагъэр ыгъэцэкӏэжьынкӏэ ащ ӏэпыӏэгъу фэхъуным тегушӏухьагъ. Сарай Мысырым щыщ унэӏут бзылъфыгъэу иӏэгъэ Хэгъар шъуз гуадзэкӏэ илӏэу Ибрам ритыгъ. Ибрам Хэгъар дэжь ехьашъ, бзылъфыгъэр лъэрмыхьэ мэхъу. Ар къызишӏэкӏэ, унэӏут бзылъфыгъэм ибысымгощэ Сарай зэримыпэсыжьэу къырегъажьэ. Ар Сарай ыгу къео, унэӏутым зыгорэ рипэсынэу Ибрам реӏо. Ау адрэм, унэӏутыр ормэ зыӏэ илъыр, епшӏэ пшӏоигъор ешӏ еӏошъ, джэуап къыретыжьы. Сарай Хэгъар тепхъэшыхьэу зырегъажьэм, унэӏут бзылъфыгъэм ар фэмыщэчэу хэхьажьыгъ. Шъоф нэкӏым итэу кӏорэ Хэгъар Тхьэм и Мэлэӏич зыкъыӏуегъакӏэшъ къыдэгущыӏэ, зыдакӏорэмкӏэ къеупчӏы. Къэбарыр мэлэӏичым зыфеӏуатэм, ащ Хэгъар къыриӏуагъ, Уибысымгуащэ дэжь гъэзэжьи, фэӏорышӏ. Япчъагъэкӏэ плъытэн умылъэкӏыным нэсыфэ, сэ къыптекӏыщтхэр згъэбэгъощтых. Джыри Зиусхьаным и Мэлэӏич ащ къыриӏуагъ, О улъэрымыхь, шъао къыпфэхъущт, Исмахьил ащ фэус, сыда пӏомэ Зиусхьаным къинэу пщэчырэр къызэхихыгъ. Хэгъар Сарай дэжь къегъэзэжьы, ащ Ибрам шъао къыфелъфы, Исмахьил цӏэу феусы. Хэгъар шъао къызелъфым, Ибрам илъэс тӏокӏиплӏырэ хырэ ыныбжьыгъ. Исмахьил ары араб лъэпкъ пстэуми ты афэхъугъэр, ау Исмахьилэп Тхьэм Ибрамэ кӏалэ къыфэхъунэу зыфиӏогъагъэр. Тхьэр гузажъощтыгъэп Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэжьыным пае. Ащ пае ыӏуагъэр ымыгъэцэкӏэжьэу къыгъэнагъэп. Илъэс пшӏыкӏущым къыкӏоцӏ Тхьэм Ибрахьимэ зыкъыфигъэлъэгъуагъэп ыкӏи къыдэгущыӏагъэп. Ау Ибрахьимэ ыныбжь илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэ зынэсым, Зиусхьаныр Ибрахьимэ дэжь къакӏуи къыриӏуагъ, Эл-Шадай сэры, ащ къикӏырэр лъэкӏ пстэури зиӏэ Тхьэр. Сапашъхьэ щыпсэу, мыхъун зи къызыхэмыгъаф, ӏуагъэ къыбдэсшӏынышъ, лӏэужыбэ къыостыщт. Зэрэтлъэгъурэмкӏэ, Ибрахьимэ ищыӏэныгъэ зэхъокӏыныгъэшхо фэхъунэу щыт. Ар гъэшӏэгъонба, Тхьэр Ибрахьимэ къыфэлъагъоу къыдэгущыӏэ къэс зы хьалымэтыгъэ горэ ищыӏэныгъэ къыхэхъухьэ. Хэтрэ цӏыфэу Тхьэм пытэу гоуцуагъэм ищыӏэныгъэ Зиусхьаным ыкӏуачӏэкӏэ зэблэхъугъэу, мэхьэнэ лъапсэ иӏэу мэхъу. Исус къысэджагъ, сиӏахьилхэр губжыгъэх. Исус сыгу къихьагъ, сиӏахьилхэр пый сфэхъугъэх. Сигонахьхэр Исус тырихыгъ, сиӏахьилхэр къысэцӏацӏэх. Исус гъогу лъапӏэр къыситыгъ, сиӏахьилхэр пый къысфэхъугъэх. Исус инэфынэ ахэр егъэгубжых, Исус ишӏулъэгъу яшъыпкъэу епыих. Нэфынэу алъэгъурэм хэпшӏыкӏэу егъащтэх, псэкӏодышӏэным хиубытагъэхэу ащ егъатхъэх. Тхьэм пый фэхъунхэм пае ечъажьэх, аӏощтыр амышӏэу пцӏыхэр зэхалъхьэх. Шэйтаным ишӏункӏ къамышӏэу дехьыхых, гъогу кӏодыпӏэм ахэр тырещэх, машэм икуупӏэ ахэр зыдырещэх, къикӏынхэ амылъэкӏэу зэкошъоожьых. Хэт къырищыщтха, хэт алъихьащта? Тӏокӏэ куушхор тазыфагу дэлъ. Уадэӏэпыӏэн умылъэкӏэу ахэр гугъэузых, игъом къэмыущхэу шӏункӏым пхырэзых. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ. Мары Тхьэр Ибрахьимэ джыри къыфэкӏуагъ. Сыда къыриӏощтыр, сыд фэдэ зэхъокӏыныгъа ащ ыуж тхьэлӏыкӏом ищыӏэныгъэ къыхэхъухьащтхэр? Зыфэдгъэзэн ублапӏэу адыгабзэкӏэ къыдэкӏыгъэм, мыщ ияпшӏыкӏублэнэрэ шъхьэ итхагъ, Ибрам чӏыгум бгъэгукӏэ зыридзыхыгъ, Тхьэм къыӏуагъ, Сэ джы ӏуагъэ къыбдэсэшӏы, о цӏыф лъэпкъыбэмэ ятэпӏашъэ ухъущт. Ащ нахьыбэри Ибрам пцӏэжьыщтэп, ау Ибрахьим пцӏэщт, сыда пӏомэ сэ лъэпкъыбэмэ ятэу о усшӏыщт. О уилӏакъо бэ дэдэ сэ сшӏыщт, цӏыф лъэпкъхэри о къыптезгъэкӏыщтых, пачъыхьэхэри къыптекӏыщтых. Сэрырэ орырэ о къыптекӏыгъэхэу къыпкӏэлъыкӏощт лӏэужхэми, зы лӏэужым къикӏэу адрэм кӏоу мыкӏодыжьын ӏуагъэ къыжъудэсшӏыщт. Ори о къыптекӏыщтхэми сэ шъуи Тхьэу сыщытыщт. Ори о къыптекӏыщтхэми зэкӏэ Къэнаӏан хэгъэгоу хымэу о узщыпсэурэр егъэшӏэрэм шъо шъуиенэу къышъостыщт, ахэми я Тхьэу сыщытыщт. Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ, Ау ори сиӏуагъэ гъэцакӏэ, джащ фэдэу уауж о къыптекӏыщтхэми, зы лӏэужым къикӏэу адрэм кӏоу. Сэ ӏуагъэ къыжъудэсшӏыгъэшъ, зэкӏэ къыптекӏыщтхэм ар арагъэцакӏ. Зэкӏэ хъулъфыгъэу шъуиӏэр сунэт шъушӏын фае. Сэрырэ шъорырэ ӏуагъэу тазыфагу илъым итамыгъэу пышъуупкӏ шъуипкъышъолхэм аӏэпакӏэ. Зы лӏэужым къикӏэу адрэм кӏоу сыдрэ сабыеу, унэӏут хъулъфыгъэу унэм къыщыхъугъэри, о къыптемыкӏыгъэу нэмыкӏ лъэпкъым тыжьынкӏэ щышъущэфыгъэри сунэт шӏыгъэ орэхъу, къызыхъугъэм мэфий тешӏагъэу. О уиунэ къихъухьагъэри пщэфыгъэри ары. Джаущтэу мыкӏодыжьын ӏуагъэу сэрырэ шъорырэ тазыфагу дэлъым итамыгъэ пкъышъолым телъ хъущт. Тхьэм Ибрахьимэ джыри къыриӏуагъ, Уишъуз ащ нахьыбэрэ Сарай епӏожьыщтэп, ащ ыцӏэщтыр Сарэ. Ащ сэ сынэшӏу щысфэнышъ, ащ къыхэкӏыгъэу о шъао къыостыщт. Сэ ащ сынэшӏу щысфэнышъ, ащ къытекӏыщтых цӏыф лъэпкъхэр, цӏыф лъэпкъмэ япачъыхьэхэри ащ къытекӏыщтых. Ибрахьимэ бгъэгукӏэ зыридзыхыгъ, ау щхыпцӏи ежь-ежьырэу зэриӏожьыгъ, Илъэсишъэ зыныбжьым сабый къыфэхъунэуи? Илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ зыныбжь Сарэ сабый къылъфынэуи? Ибрахьимэ Тхьэм риӏуагъ, Исмахьилэ псэоу ащ унэшӏу къыщыфэми екъу. Тхьэм къыӏуагъ, Хьау, уишъузэу Сарэ шъао къыпфилъфыщт, о ащ Исхьакъ цӏэу фэуусыщт. Мыкӏодыжьын зэзэгъыныгъэ сэ ащи ащ текӏыщтхэми адэсшӏыщт. Исмахьилэкӏи о уилъэӏу сэ зэхэсхыгъэ, мары, сэ ащ сынэшӏу щысфэщт, быныбэ къытезгъэкӏынышъ, инэу-инэу згъэбэгъощт, пщы пшӏыкӏутӏумэ ар ятэщт. Сэ ащ цӏыф лъэпкъышхо къытезгъэкӏыщт, ау ӏуагъэр зыдэсшӏыщтыр, илъэс зытешӏэкӏэ мы охътэ дэдэм Сарэ къыпфилъфыщт Исхьакъ ары. Джаущтэу Тхьэм ежь игухэлъ зэкӏужь ыгъэцакӏэзэ, Ибрамрэ Сарайрэ ацӏэхэр зэблихъугъэх. Ижъырэ джуртыбзэмкӏэ Ибрахьим ыӏомэ къикӏырэр бэмэ ят. Сар ыӏомэ, ижъырэ джуртыбзэмкӏэ имэхьанэр пщыгуащ. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ пстэумэ апшъэ цӏыфыр зэригъэуцугъэр ублапӏэм къыщегъэжьагъэу мы дунаим тетыгъор щыриӏэным ар зэрэфигъэхьазырыгъэр Ибрахьимэрэ Сарэрэ къафишӏагъэм ацӏэхэр зэрэзэблихъугъэхэм къахэогъэщы. Къытфишӏэщт бэдэдэ Тятэ лъапӏэм, ежь зыфэе шапхъэхэм татетмэ, къытиӏорэм тедэӏумэ, иунэшъо хабзэхэр дгъэцакӏэхэмэ. Шӏу слъэгъоу си Исус, лӏэныгъэм сэ сыкъыӏэкӏэпхыгъ. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр о къысэптыгъ, щытхъу пфэсэшӏы, си Тхьэ лъапӏ. Щыӏэныгъэм игъогу сэбгъэлъэгъугъ, шӏулъэгъум игъогу сэ сытепщагъ. Шӏулъэгъоу уиӏэм сэ сытхьакӏыгъ, лӏэныгъэр сэ сшъхьащыпхыгъ. Шэйтаным ибынхэм сэ сащыщыгъ, сшъхьэ къэзыщэфыжьыгъэр си Исус. Уихэгъэгу кӏаси сэ къысфыӏупхыгъ, гушӏогъо пэгъокӏэу укъыспэгъокӏыгъ. Сыгум лъэгъуакӏэ о щыпхырыпщыгъ, шӏулъэгъур сыгум из о къэпшӏыгъ. Хьарамэу сиӏэхэр шӏу сэбгъэлъэгъугъ, гъунэгъухэм нэшӏукӏэ о сябгъэплъыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм гухэлъ иӏагъ Ибрахьимэрэ Сарэрэ яжъышъхьэм кӏалэ къаритынышъ, а кӏалэм цӏыф лъэпкъ къытыригъэкӏынэу. Джа цӏыф лъэпкъым тхьэлӏыкӏохэри, пачъыхьэхэри, дунаир къэзгъэнэжьыщтыри къатекӏынхэ фэягъ. Тхьэм къыриӏуагъэр зэхэзыхыгъэ Ибрахьимэ бгъэгукӏэ зыридзыхи щхыпцӏи ыгукӏэ зэриӏожьыгъ, Илъэсишъэ зыныбжьым сабый къыфэхъунэуи? Илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэ зыныбжь Сарэ сабый къылъфынэуи? Ибрахьимэ зыкӏэщхыпцӏыгъэр Тхьэм къыриӏуагъэр ышӏошъ мыхъугъэкӏэ арэп. Зэхихрэм гушӏуагъоу къыфихьыгъэм къыгъэчэфыгъ, насыпышӏо къышӏыгъэти, щхыпцӏыгъэ. Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэм яплӏэнэрэ шъхьэ мыщ фэдэу хэт, Гугъапӏэ зыщэмыӏэжьым Ибрахьимэ Тхьэм щыгугъэу шӏошъхъуныгъэ иӏагъ, арэущтэу о къыптекӏыщт цӏыфхэр уашъом ижъуагъохэм афэдизэу бэ хъущтых ыӏуи, Тхьэм ащ къызэрэриӏогъагъэм фэдэ къабзэу Ибрахьимэ лъэпкъ ӏаджми ты афэхъугъ. Ишӏошъхъуныгъэ зи къыщымыкӏэу, ыпкъ лӏэныгъэм пэблагъэ зэрэхъугъэм еплъыгъэп, сыда пӏомэ илъэсишъэм пэгъунэгъугъэти ары, Сарэ сабый къызэрэхэмыкӏыщтми еплъыгъэп. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу Тхьэм къызэригъэгугъагъэмкӏэ гуцафэ ышӏыгъэп. Ишӏошъхъуныгъэ нахь пытэ хъуи, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Тхьэм къызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэн зэрилъэкӏыщтым щыгугъыныгъэшхо фыриӏагъ. Ныбджэгъухэр, узегупшысапэкӏэ Тхьэм шъыпкъэныгъэшхо хэлъба? Ащ фэдэ Тхьэм сыд фэдэрэ къиныгъуи укъыхищыжьыщт, ицӏыф шъыпкъэу ущытмэ. Шъукъызэрэтэдэӏурэм пае Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Хъяркӏэ, шӏукӏэ тызэӏокӏэх. Ныбджэгъухэр, тикъэтын ехьылӏагъэу шъуишӏошӏхэмрэ шъуиупчӏэхэмрэ интернетым щытиӏэ адресымкӏэ къяжъугъэхьынхэ шъулъэкӏыщт, Дорога истины собака mail точка ру.